Dyna mae'n golygu bod yn digwydd eto. Ond mae'n berig o lle i fod pan ti'n cymryd pethau'n ganiataol dy ben o, da ni'n mynd i fod yn y 6 ucha, ella gorffan yn drydydd, sydd, da ni'n gwybod wan, ddim yn mynd sydd i Ewrop. Cwpan Cymru, ti'n fod sy'n mynd sydd i Ewrop mewn 3 lle. A dyn nhw ddim wedi gwneud dalanwad o gwbl neu creu argraff pan maen nhw wedi cyrraedd Ewrop. Felly mae'r ddau reolwr yma yn gorau chwilio am ffordd tymor hyn i brofi pwynt, creu argraff ac i gau y bwlch na rhwng y Seintiau Newydd a Ceicona. Ie, mae'n fwlch yn barod. Dych chi'n edrych ar beth sydd wedi bod yn digwydd hyd yn hyn penwythnos yma. 3 clwb wedi ennill i gemau agoriadol. Gawn ni weld i goliau nhw nawr. Ceicona yw un ohonyn nhw. Y pencampwyr yn ennill o gol i ddim nithwr yn erbyn Aberystwyth. Treu Cyran gathi, dal ddim dioldi o gol. Ceicona yn un ddifur. A hefyd y Seintiau Newydd. Hon yn dipyn o gêm Malcolm pnawn yma. 5-2 yr ysgor terfynol y Seintiau yn mynd â hi yn y pen draw. Ond Danny Gossett yn sgorio eto i Gaernarfon. Darren Thomas yn cael un hefyd. Declan McManus yn cael gol arall i'r Seintiau ar y mysodwr ma'n creu argraff. Wel, ni'n clywed amdano wythnos diwetha. Gwion Dafydd, gŵr ifanc i Gaernarfon. Darren Thomas yn dod o'i nôl fan hyn. Oedd hi'n dipyn o gêm. 5-2 yn y pen draw. Ond beth am Gwion Dafydd? Wel eto, ti'n gwybod, bod tro, mae'n barod i ddod ar y cae fel eto heddiw, mae'n just pasio neu fewn i rwyd, neu beth edrych yn hawdd, ond mae'n dal y peth anodd ar y cae i sgorio goliau, ond mae o'n naturiol. Mae'n drwy Gredd bach i ar Seintiau Newydd yn curo yn diwedd, ond gret gweld chwaraewyr ifanc yn cael cyfle gan Gaernarfon oherwydd ma'n wycon da. O'r ifanc, i'r hun wedyn ni, Mike Wild, y Flint yw'r tîm arall sydd wedi ennill i 2 gêm agoriadol, 5 gol penwythnos diwetha, 4 pnawn mae Jack Kenny'n cael un, hat-trick i Mike Wild, mae'n rhaid yn edrych yn beryglus. Maen nhw yn go iawn, a nes i ddeud oedden nhw'n ella'r cyffla bach i wylio tymor hyn y Flint, ella'r rhedau dan y gwpan, ond maen nhw'n rhedau dan y gyngor am gychwyn iddyn nhw. Bydden nhw'n edrych am y 6 ucha na bendant ar y funud. Michael Wild, oedd y symudiad yn sioc i bawb, ond mae'n oed 39 bron, ac yn dal yn sgorio, a prif sgoriwr, ti'n meddwl, ar y funud yma, ffordd maen nhw'n creu cyfleon, ti'n meddwl allan neb yn curo Michael Wild, ond mae o'n neu i pob yn das, dydi. 5 yn barod, mae'n awr yn drydydd yr rhestr prif sgorwyr uwch Cyngred Cymru wedi pasio Lee Hunt. Oedd bron 900 yn y holl ffordd neithwr, dim goliau, ond digon yn gwylio hefyd, felly digon di bod yn digwydd. Nawr, o'n i'n gweud ar y dechrau, efallai, bod yna bach o bwysau ar y 2 glwb yma, felly, ar y 2 reolwr yma, tymor yma. Sian y Dafydd sy'n cael gair ddyn nhw cyn y gêm yma. It's been great to see fans returning to grounds all over Wales in recent weeks. Barry Town, though, you guys put on quite a show when it comes to your fans. I bet you're looking forward to welcoming them back. Missed them hugely. Just look at the place, like, you know, just all the volunteers around the club, what they've done to the stadium, what they've been able to do in terms of giving it a freshness, and that's given us a bit of a lift as well. And look, just to see them in some of the pre-season games so far, you know, people got to realise you know a lot of these people by name. You know, you build relationships with people over many years, and that's a lot of the beauty of football at this level. So yeah, looking forward to seeing them today, and hopefully they make their usual raucous sound. Colin, you've got 2 sides facing each other today who would have preferred better starts to the new league campaign. What sort of challenge are you expecting from Barry today? It'll be tough, you know. Barry are really well organised, they're a big side. We've had a lot of good games against them, but I don't think we had a bad start last week. I thought it was a good draw at home against Penabont, a very improved Penabont, and Penabont will go to a lot of places and cause an upset this season. Well, not an upset because they're established and they're a strong team, so you know it's a tough game, and there's pressure on every game that you play, whether it's the first, the second game or the 32nd game. If you guys want to be there competing amongst the best, Bala's the perfect opposition to test yourself against, aren't they? Yeah, it's a good point. Look, I'll give them huge credit, you know, how they've evolved as a club and how they've grown over many years, seasoned campaigners now in Europe, and you know, arguably one of the benchmarks in the league now. But you know, we've proven on a day we can beat anyone, and that's the biggest challenge for me, is to get consistency in the team. We can compete with anybody, but it's just doing it on a regular and consistent basis is what will bring us success, and that's the challenge. The main talking point in terms of your team selection is there's no Chris Venables. How will you adapt to not having him in that starting 11? We'll adapt well. You know, we've got good players, we've got a good squad. It's not just about Chris, it's about Bala and about the squad. It's not a one-man team and that. Yeah, he scores goals and does really well when he plays for us, but you know, there's other lads who are waiting for a chance, and if they take that chance, then you know they'll stay in and relish it. Colin Caton a Gavin Chesterfield yn barod amdani. Y ddau yma wedi bod o'i clybiau mor hir, bron 15 mlynedd mwy na lai.
ysbrydoli tîmau, sut maen nhw'n ysbrydoli hunain erbyn hyn, Malcolm? Wel, edrych beth sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd dwytha, neu'r tymor dwytha bendant, sydd wedi nhw gau y bwlch na. Ar y funud, dydyn nhw ddim yn dysgu digon i sydyn, neu mae'r tîm yna uwch i ben nhw mynd yn gryfach ac yn gryfach. Da ni'n gwybod i diwrnod, wedi ddau dîm giro unrhyw dîm yn y cyngor, a dwi'n sôn am y seitio newydd a ceic hwnna hefyd. Ond be mae Gary Chesterfield wedi wneud y wahanol tro hyn, dydw ddim wedi dod llawer i fewn. Mae wedi aros yn chwaraewyr y gryfod tymor dwytha, un o'r 10 sy'n cychwyn heddiw oedd nhw'n at tymor dwytha. Tri newid yn tîm y bala, mae Colin Caton, dyna pam nath nhw ddim wneud yn dda yn Ewrop yr haf yma, er fydd gymaint o newidiadau, 10 allan, 6 i mewn, tri'n cychwyn heddiw. Ie, a Dave Edwards yn un o'n nhw, mae rhaid ni sôn amdano fe, mae'n amhosib i anwybyddu fe. Y trydydd i gyrraedd y gyngrair oedd yn Euro 2016, ond heb beirniadu Jazz Richards a David Cottrell hefyd, mae hwn yn fwystfil gwahanol. A hei, mae hwn yn broffesiynol i'r cad, a ti'n edrych ar ei bresenoldeb o'n unig, dim ar y cae, ystafell newid, yn ymarfer. Mae'n mynd i godi gêm pob. Mae siarad o, mae gyngor o, mae annog o, mae brofiad o dros y blynyddoedd yn mynd i fod yn help mawr. Mae gen nhw gymeriadau mawr yn ystafell newid, ond gen nhw bersonoliaeth efo fo, mae pob yn gwrando. Felly, gret i bala ddod o fo i fewn, ond mwy pwysig na hynny, mae rhaid nhw'n neud rhywbeth ar y cae fan i gyrraedd Ewrop efo'r cyllid maen nhw'n wario. Does a ddim cwestiwn ar ddiwedd y tymor yma os nad ydyn nhw'n Ewrop eto. Ie, mae'n gynnar dros ben, ond bach o bwysau ar y ddau dîm cyn y gêm yma ar ôl nhw fethu ennill ar y penwythnos agoriadol yna. Mae fel arfer yn dipyn y gêm pan mae'r ein yn cwrdd hefyd, ond dim Chris Venables pnawn yma i'r bala, sut ddyn nhw'n ymdopi dy hynny. Mae digon i bod yn digwydd dros y dyddiau diwetha, mae cefnogwyr yn ôl fan hyn, a mae Pêl Drod yn teimlo dipyn gwell. Dyma ddigwyddodd neithiwr Llanelli, Sam Parsons yn sgorio yn erbyn Caerfyrddin. Drychwch tu ôl y gol pan mae hon yn mynd mewn. Mae 2 yn ôl, tu ôl y gol. Do the 2. Mae 2 yn ôl, mae Pêl Drod yn ôl. Byddwn ni'n ôl, wedi'r egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croes yn ôl ato ni i Barc Jenner, cartre'r Bari a'r Bala yw'r ymwelwyr nawr yma. Y gêm byw i'ch uwch yn y Cymru JD a'r S4C. Digon di bod yn digwydd nawr yma hefyd. Caerdydd di ennill yn erbyn Millwall, 2 gol i Aidan Flint, 4 na fe wythnos yma. Caerdydd ddim di colli eto. Casnewydd di ennill yn Tranmere, Abertawe ennill neithiwr hefyd. Y stori fawr oedd Wrexham, ond cyfartal oedd i gêm gyntaf nhw o'r tymor yn yr oes newydd yma. Gol hwyr i Solly Hull Moors, 2 gol yr un oedd hi, ddim quite yn stori Hollywood eto. Fe fydd y stori fan hyn, y ddau dîm yn camu'r cae. Cefnogwyr nôl ar Barc Jenner hefyd. Cofiwch am y bottom coch, English language commentary is available, as usual here on Sgorio. That's on the red button. A then ni draw at Owain Tudur-Jones a Mike Davies. Diolch Dylan. Wel, os un tîm wedi dioddau oherwydd absenoldeb cefnogwyr yn ystod cyfnod anodd diweddar, y Bari yw hwnnw. Ond mae'r fyddin melyn yn ôl. Mae Barc Jenner yn bownsio ar gyfer ymweliad y Bala. Ac o ran newyddion tîmau y Prynhawn, o ran y tîm cartre, y Bari, un newid o'r tîm gollodd yn y funud ola i Aberystwyth wythnos yn ôl, y profiadol Jordan Cottrell yn cymryd lle Marcus Day, 2 gol mewn 2 gêm iddo fe. Mae fe'n ymddangos ar y fainc. O ran y Bala, 3 newid i dîm Colin Caton a sicrhau pwynt yn erbyn Pen-y-bont. Anthony Stevens ac Ollie Shannon yn dod mewn i'r amddiffyn. Y newyddion mawr yw bod Chris Venables y prif sgoriwr tymor diwetha ac enillydd esgid air wedi wahar. A chwaraewr newydd Danny Walker a'i 20 oed gynt o Tranmere yn cymryd i le. Cadw cwmni fi yma Owain Tudur-Jones, fe newch chi o'r siarp y tîm boi. Ie, da ni sbio'r dîm Bari yma. Mae hwn yn dîm cyfarwydd iawn erbyn hyn yn dydi. Lot o boes wedi bod efo'r clwb ers blynyddoedd. Be mae hyn yn olygu, mae'n asgwm cefn yna. O Mike Lewis yn y gol, Pedwar yn y cefn, efo Cooper reit yn ei chanol i. A wedyn o Clayton Green a Patton fyny at McLagan yn yr ymosod. Mae hein yn nabod gêm i gilydd yn berffaith. Da ni wedyn yn sbio'r dîm Bala. Dim byd cymleth am dîm Colin Caton. Pedwar yn y cefn, amddiffyn sydd yn gadarn ac yn gryf. Egni nghanol cae efo Mendes a Smith. A wedyn yn yr ymosod, dim Chris Venables heddiw. Felly lot o bwysau ar Evans, ar Sang, ac hefyd ar Walker Eye sy'n yn siŵr bod nhw ddigon siarp, digon o symudiad i achosi problemau. Y ddau gapten yn y canol, Anthony Kay i'r Bala, Kane McLagan, a'r dyfarnwr y Prynhawn yma yw Mr Tom Owen o Benarlag. Ie, da ni'n gweld Kane McLagan yma, mae dyn sydd wedi fod yn brif sgoriwr i'r clwb yma y Bari. Bob tymor sydd nhw gael dyrchafed i fyny, 50 gol ni'n Cyngor Cymru, lot o bwysau. Diw'n cweith wedi bod ar ei ora tymor dwytha, bydd Gavin Chesterfield yn bendant yn gobeithio yma. Rwan ydy'r amser iddo fo gamu fyny unwaith eto. A Dave Edwards, gymaint o brofiad gan y dyn yma, di chwarae yn yr Uwchgyngor i Lloegr, di cynrychioli Wolves am blynyddoedd a 43 cap dros Gymru. Dio ddim yma jyst i dderbyn cyflog. Mae hwn yn ffit, yn 34 erbyn hyn, mae gan y fo lot i'w gynnig. Edrych ymlaen i weld o yn chwarae yn y Cymru Premier. Tipyn wedi cael ei ddweud am y gêm yma, y Prynhawn yma. Dwi'n gweld y Bala yn ffefrynnau clir. Owain, sut ydych chi'n gweld e? Wel, dwi'n meddwl mae yna rhyw gymysgedd rhwng y ddau dîm. Da ni'n gweld y Bari, mae yna chydig bach o hyblygrwydd yn ei chwarae nhw yn dactegol. Mae'r Bala, mae yna reswm pam dyn nhw ddim cweith wedi medru mynd yn ddigon agos i'r seintiau Ceicona yn ddiweddar. Y rheswm ydy o bosib bod nhw ddim yn gallu newid tactega pam angen. Pawb yn cymryd y glin ar mwyn dangos Anders lle i hiliaeth mewn cymdeithas. Chwiban cynta, Tom Owen a'r Bala yn cychwyn y gêm yn chwarae o'r dde i'r chwith yn ei crysau gwyn arferol. McLagan yn gapten y tymor hwn ar y dreigiau. Mae wedi bod yn brif sgoriwr yma, yn cael ei enw 4 tymor diwetha, wel ers iddyn nhw cael dyrchafiad. Mae'n mor bwysig.
Kay McLagan i be mae'r Barry yn ceisio wneud. Pan maen nhw'n llwyddo, pan maen nhw ar rediad da, mae'r dyn yna reit yn ei chanol i. Ond John Cweit wedi medru bod yn ddigon ffit dros y ddau dymor dwytha o bosib. Di methu lot o gema. Bydd Gavin Chesterfield yn gobeithio i fod yn ôl yn tanio ac yn holliach, a wedyn mae'n gallu bod mor ddylanwadol. Mae'n ddiddorol, Malcolm yn gweud yn siarad gyda Dylan y gynharach nad yw'r Barry wedi newid llawer o'i carafan. Un sydd wedi ymuno yw Marcus Day, wedi creu argraff yn gynnar, ddim yn cael ei gynnwys yn y tîm heddiw, ond yn cadw gyda mwy na lai y garfan oedd gyda nhw llynedd. Mae'n cwbl o resymau, da ni'n sbio ar hynna pam, o cyllid yn un. Gweld y croesiau yn mynd allan am gigor. Mae cyllid yn chwarae rhan yn amlwg, ac efallai bod nhw'n teimlo, da ni'n mynd i dalu cyfloga enfawr i ddod â boys i fewn, os dyn nhw ddim yn well na boys fel yma. A boys fel Clayton Green, fel Jordan Cottrell, maen nhw mor bwysig i'r tîm, ond weithiau mae rhyw newid bach yn gallu helpu i symud tîm ymlaen yn dydi. Cic cornel gyntaf gêm yn dod wedi dwi'n munud a hanner, a Jordan Cottrell i'w chrimani ddi mewn at y postyn agosaf. Mae'n cael ei chlirio, a fe fydd hi'n gic cornel arall. Cottrell mor dda o giciau gosod, Owain. Di sôn digon am McLagan, mae hwn mor bwysig hefyd. Y safon sy'n ganddo fo, y ciciau gosod, yn disgwyl ni'n wych unwaith eto fan i'w Cwrt Cosby achos y problemau. Curtis MacDonald i fyny o'r cefn, mae'n cael ei ffynnu allan gan Will Evans. Nôl gan Theo Wharton, mae'n ei torri'n garedig yn un i Mendes. Mendes tua at Walker Rice y gŵr newydd. Dyma Dave Edwards. Edwards, mi oedd yn y dacl hwyr arno fe, oedd ddel yna'n hedfan i lwybr Kay McLagan, Malcolm Allen. Wel, chi disgwyl Clayton Green i wneud rhywbeth o'r cyffyrddiad cyntaf Dave Edwards. Syth arno fo. Green i mewn, fel o'n sa'ch chi disgwyl jyst i adlo bod ei. Croeso. I'r Gyngrair Cymru. Sgorio ddosws wytha wrth gwrs, colli ben y bws. Mae wedi bod mor dylanwadol, enwedig tymor dwi'n dod 2 hat-trick yn erbyn nhw. Fe'n nhw roi safon o sut mae'r bala mynd i ddelio fy heddiw. Wharton pic dros y smwdd, mae'n torri'n garedig i Edwards. Edwards y sodliad gan Will Evans. Tuag at Sang. Kay. Wedi'n profiadol hefyd yn ei lledu di allan at Shannon, Ollie Shannon, injan da gan hwn. Yn gipiad pwysig, mae bel gan McLagan. Oedd hwnna'n arwydd o'r chwarae wrth ddwethon ni yn Aberystwyth. Kay McLagan yn dod yn ddyfnach i gasglu'r bel. Wel, dwi'n mynd i sgorio fan o, ond be maen nhw'n gobeithio heddiw gyda mor gallu i medru gweu o galon cae hefyd ydy. Jarvis, mae rhaid iddo fod na Jarvis y blaenwr, mae rhaid bod dechrau cymryd mwy o gyfrifoldeb fel sgoriwr tymor hyn, os di'r Barry mynd i orffa yn y 6 ucha yna. Cyffyrddiad da gan Chris Sang yn gynharach yn y symudiad y beth sy'n ar y bel. Chris Sang gynt o Wrexham wedi ymuno ar Bala. Yn un o nifer sydd wedi ymuno yn ystod yr haf Owain. Bydd hwn yn teimlo o bosib. Mae gen efo sgidiau mawr i lenwi yn does efo Chris Venables allan am 2 gêm, ond rwan di'r cyfle. Pan ti'n ymosodwr a ti ddim y ddewis cynta, ti wastad yn teimlo sut allai gael yn hun i fyny'r tîm. Os mae'n cael munud ar y cae fel eilydd, rydych chi'n gallu syrenu. Mae gen efo o bosib 2 gêm rwan i ddangos i'r rheolwr. Ei, i bob dim ddim o gwmpas Chris Venables, a chi'n gallu gwneud yn iawn efo fi yn y tîm. Sbitol i'r llawr, Edwards yn ceisio ei lledu di. Mendes ar ras i'w chadw i mewn, ond y bel yn ennill y ras. Mae 3 blaenwr i'r bala prawn yma yn ifanc iawn, dydy. Sy'n edrych ar 20, 24 a 24. Will Evans yn un sy'n efo'r profiad, dwi'n dall hynny, ond mae rhaid i gael blaenwr sy'n cyd chwarae. Dyna ffordd ti'n gael o goran seicolegol os dyn nhw ar yr un dorfed. Paslac gan Wharton, cael ei rhyngipio gan Will Evans. Evans eto mewn ar y dacl ond Rob i Patton sydd yno yn tacluso. I hanfan fan'na de, pas wael gan Wharton. Teimlo weithiau pan dwi'n gwylio Barry, maen nhw'n dechnegol yn dda iawn. Yn amlwg maen nhw'n gweithio ar systema, tactega, amrywiol. Dwi'n gweld y cyfle yma, jyst dim digon o nerth ar y bas. Ond weithiau mae'n cymryd rhywbeth i ddigwydd i gael spark allan o Barry. Maen nhw'n ceisio bod yn rhy glyfar, rhy tactegol. A wedyn os maen nhw'n ildio, wedyn maen nhw'n dechrau.
Mae hwnna'n cyfle i fi, oherwydd sa Will di pasio hwnna'n iawn i Sanchez ag drwad un erbyn un efo'r golwr. Mae rai fo cymryd just dipyn bach mwy o bwyll yma na fo'r bas. Dydy ddim yn bas anodd, sa ddim pwys yna fo. 5 llath, just doro i fewn i lwybr o. Dwy'r un oddi ar faes tegid wythnos diwetha yn erbyn Pen y Bont. Canlyniad da i Ben y Bont ar ddechrau tymor. Pwynt arall iddyn nhw heddi yn erbyn y Dre Newydd. Gafi Chesterfield oedd yn methu credu bod wedi colli'r gêm na wythnos diwetha yn erbyn Aberystwyth yn y funud ola un wedi curo Aberystwyth am y 10 gêm diwetha. Oedd y gol Aberystwyth nath gyda'r gêm yn heidi gyda'r gêm ddo, Mike, oedd? Oedd hi'n gicrydd wych gan Matthew Jones i ennill y gêm. Felly y Bari yn edrych i daro nôl heddiw ar domen i hunain. A'r cefnogwyr yn codi cryf a braf i gweld nhw nôl, Owain. Braf i gweld y cefnogwyr nôl, Malcolm. Wrth y modd, ti'n fawr coeso eto yn y Bari a'r sŵn gatho ni yma cyn cychwyn y gêm a mae wedi cael ymlaen i mewn i'r gêm rwan. Mae'n wrth i bod a gwen mawr ar ei gwyneba. Mae'n just yn ar emosiwn. Be mae'r pêl-droed i gyd amdan de'r teimlad na i gyd yn ôl. Mae'n mynd i ysbrydoli'r chwaraewyr yma di ysbrydoli McLagan a Jarvis. Jarvis yn gofod troi yn ôl, chwilio am gymorth, dyma Cottrell. Cottrell i lled i ni, allan at Cummins. Cummins yn croesi at y postyn pella'r peniad law! Chydig heibio'r postyn gan Nat Jarvis. Cyfle cynnar i Jarvis fel yr wythnos diwetha yn erbyn Aberystwyth. Y tro hwn heibio'r postyn. Cyfle cynta'r gêm, Cottrell reit yn ei chanol un. Cedi'r chwarae, roedd i allan i Cummings ac am groesiad. Mae gen Bala am ddiffynwyr da sydd wrth i bodda'n ymosod ac amseru bob naid. Dim cyfle fo'r croesiad yna. Mae'r tegi Jarvis yn ffeindio'r lle yn y Cwrt Cosby. Mor agos i daro'r targen. Oedden ni'n gweld efo Alex Ramsey yn y gol. Mi o'na panics. Oedd o'n siomedig nad ydi wedi taro'r targen. Broblem o ganddo fo oedd o'n sefyll yn stond. Gret bod wedi ffeindio i safle rhwng y chwaraewyr, ond oedd o ddim yn rhedag mewn efo'r momentum i gael y pwer tu ôl i. Oedd o'n sefyll yn stond a oedd o'n gorfod cyfeirio yn ôl i'r gornel a draws y golwr yn lle. Mynd i mewn am pwer iddi i mewn i'r gol. Shannon yn croesi tro hwn dros y Bala. Mae'n cael ei chwilio gan Cooper. Tempo uchel i'r gêm reit ar y cychwyn. 7 munud wedi chwarae. Spittle tuag at Sang. Wharton yn gorfod clirio. Ond y ddigyfeiriad ar bêl yn cael ei hadennill gan y Bala. Stevens at Edwards. Edwards yn chwilio arm y postyn pella. Sana Mendes yn disgwyl amdani. Shannon. Tuag at Sang camgeriad. Y Sang, ond yn gryf mae Curtis MacDonald. Frwydr dda rhwng y ddau. Mae hwnna'n agos o fan'na doedd Curtis MacDonald efo cyffyrddiad. Ddim y gora, ac oedd y dyn yma, oedd o'n gyflym, oedd o'n siarp, o'n chwarae teg, profiad Curtis MacDonald yn golygu fod o'n gallu cael ei hun yn ôl i fewn i safle, ond rhaid iddo gael hi'n hollol gywir yn doedd nefys yn y gic o'r smotyn. Mewn pwynt mawr o'r digwyddiad bach yna oedd e. Mae MacDonald yn gwybod bod Sang yn gyfyn bach efo, a mae Sang i hun yn gwybod bod o'n gyfyn bach efo hefyd, felly dydy MacDonald ddim eisiau mynd mewn ras efo'r dyn yna. Rwystredigaeth y prynaw yma i Chris Venables yn gweld coch wythnos diwetha am ymladd yn erbyn Pen y Bont, felly yn mynd i golli tair gêm, prif sgorio'r llynedd ac enillydd yr esgid air. Naw munud wedi chwarae, di-sgor yma ar Bark Jenner, digon o gyffro, digon o sŵn, a cyfle da i'r Bari i fynd ar y blaen. Ond Nat Jarvis, cefnogwyr y fyddin melyn nôl gyda ni. Mae nhw'n swnllu tu hwnt ar goedlen y parc wythnos diwetha. Braf i gweld nhw. Wrth i bodda, mynd ag i'r pen yn mynd adre heno, meic. Mae nhw'n cario ymlaen i fangio'r llant i ddod arno ni. Eisteddle yn bwnsio. Eitha braf, clywed lleisiau pobl eraill yn edrych fel dim ond llais eich hunain. Go iawn. Mae hwn yn llan dafliad hir, mae Stevens yn mynd i taflu i fod i'r Cwrs Cosby, ond mae'n cyfysgu chwarae. Edwards yn cynnig i hun, dyma Stevens. Stevens tu fiwn teg ar Evans. Bale yn cael ei chlirio.
Difyr gweld newid safle Cei tymor yma di chwarae'n ganol cae drwy gydol tymor dwytha bron o bod. Mae'n chwarae'r pwysig, Colin Cates yn rhoi lot o ffydd iddo fo, gymaint o brofiad yn does, a rwan yng nghanol yr amddiffyn, lle nath o chwarae lot o yrfa proffesiynol i Barnsley, Huddersfield. Chi'n gwybod unrhyw safle mae'r dîm profiadol yna'n chwarae. Yn gwneud job yn iawn. Wedi chwarae fi'n cael rhyw 600 o gemau yn cynghreiriau Lloegr. 38 mlwydd oed erbyn hyn, ond môr o brofiad. Smith yn ei fethu hyd dros y bala, mae gan McLagan. Cyffyddiad pwysig gan Evans i rwystro'r bas na, gwaith da gan McLagan i ennill y bêl yn ôl, yn arwain drwy esiampl y captain McLagan tuag at y Cwrt Cosby. Pas wych tu fewn at Cummins ar draws, a neb yn cymryd y cyfle yna, Clayton Green yn ei tharo yn erbyn yr amddiffynwr Smith a mae allan am gig gornel. Wel, mae symudiad yn heiddi gol yn dydi. Clayton Green yn siomedig nad ydy wedi medru rheoli, ond Kay McLagan. Mae'r symudiad yma i gyd am y dyn yna. Dewin bach am bas yn ffeindio'r lle, tynnu'r bel yn ôl wedyn. Dwi'n bach gormod o scramble yn y Cwrt Cosby, neb yn gallu cadw'i pen. So Cummings yn falle di gallu mynd amdani hun o bosib. Ond Clayton Green, os oes gennym o droed dde. Hyw ar gig gornel, mae'n cael ei chlirio nôl gan Wharton. Y pennau'n mynd i fyny. Cooper. Eto mae'r bala'n gweld hi'n anodd i glirio. Yn y diwedd mae'n cyrraedd hanner y Bari. Cyfnod da fan hyn i'r tîm cartre. Gosod i stamp ar y gêm yn gynnar. Shannon i'r bala at Edwards. Edwards trad cyflym, pas dda o'r cefn. At Evans, Will Evans. Sang yn rhedeg Sianeli ac yn ennill cic gornel. Oedd angen y cic gornel na ar y bala i ryddhau y pwysau. Lleder campus gan y dyn yma, gan Sang. Mae'n dangos bod o'n barod i chwarae'r ysgwydd yr amddiffynwyr. Will Evans yn gweld y weledigaeth gan y fo i chwarae'r bas hir. Nid route one ydy hynna. Pas glwfar i ymestyn amddiffyn Bari, gwynebu gol i hynna. A rwan yn gorau gwynebu cic gornel. Cic gornel wedi chymryd yn sydyn. Dyma Stevens ar y postyn pella. Sang sydd yno, gosod i nôl. Ac mae'r bêl yn adlanu o ergyd Oli Shannon, a fe fydd hi'n cic gornel arall, ond gwaith da fanna gan y bala. Bala'n cymryd y gip yn fer, a wedyn y croeso gan Stevens tuag at y postyn pella, cadw'r bêl yn fyw, a wedyn oedd hi'n dipyn o ergyd, amddiffyn campus, Bari yn taflu cyrff i wneud yn siŵr nad oedd gol Mike Lewis yn o dan berig. Walker Rice a hi tuag at y postyn agosa. Eto Shannon. Ond eto hwn dros y bar gan y cefnwr. Elia, y bala yn bygwth. Edwards oedd yr agosa efo'r bel am bwnsio wrth y gwiriad yr amddiffynwr. Ond mae rhaid ni just gwylio be nath hwn yn yr hediad dwythan yn ymosodiad. Edrych a hyn. Yr hediad yn tynnu 4 chwaraewr y Bari ato fo. Rwan, mae'n hediad i mewn i ryw dwnnel neu cul-de-sac ti'n meddwl, na, iawn, dwi'n gwneud troi nôl yn un. Ond edrych a hwn, cyffyrddiad bach, taclus wrthol tu fewn i'r amddiffynwr i Luke Cummins i basio draws y cwrt chwech, ond neb yn ei Bari. A dyna dwi dweud, penderfyniadau mwy clinigol yn y Cwrt Cosby na, a mae'n un gol i ddim i'r Bari oherwydd gwaith campus Kyle McLagan. Yn y cyfamser, mae'n y drosedd ar Nat Jarvis. Cic rydd i'r Bari. Jordan Cottrell dros hon. Bari ond wedi ennill un o'r ceder diwetha rhwng y tîmoedd a'r bêl yn cael ei taro at Sana Mendes. Mendes i'r llawr, mae Cottrell yn gofyn am Gerdyn Melin, a Melin fydd hi. Mae'r penderfyniad yn gywir, meic, oherwydd mae Mendes jyst yn dod ymlaen rhyw chydig. Dim llawer, ond dim llawer, dweud y gwir. Ond dwi'n meddwl bod o deg llaeth i ddechrau felly, falle mae bai yn dyfarnwr ydy hynna. Yn amlwg mae'n siomedig. Diolch yn dod llathenni ymlaen, jyst neidio i'r ochr. Cic rydd wedi i'w chymryd tuag at y postyn pella. Cyffyrddiad gan Clayton Green a ond yn gallu ildio tafliad reit yn y gornel. Mae'n edrych fel mae'n symud ymlaen. Os di dyma nhw sy'n bwcio fo cyn y cic rydd ta. Un llathan a neidio i fyny mae Mendes bechod. A mae'n cael Gerdyn Melin. Ond fe all penderfyniad fanna i ildio Cerdyn Melin mor gynnar yn y gêm am chwaraewr mor gystadleuol, profi'n ddrud nes mlaen.
Dyna pan mae Mendes yn siomedig, diolch yn chwerthin ar y ffaith fod y cerdyn melyn wedi cael ei ddangos. Mae o'n gwybod, mae yna 75 o funudau yn weddill ar y cloc. Mewn gêm sydd wedi dechrau efo dipyn o tempo, dipyn o frwydr yn ganol cae, mae'n rhaid i ddrowylio hun rwan. Mae'n un anodd, oedd y dyfarnwr wedi rhedeg i ffwrdd o'r cig ryd, oedd wedi mynd i ochr all y cae bron. Bil gan y Bari. Chris Hugh, gwaith da gan Feir yn gipio, draws wyneb y gol. A fi oedd rhaid i Anthony Stevens fod yn ofalus wrth glirio. Da ni wedi gweld gwaith gwych gan McLagan ar yr ochr dde. Y croesiad, wwan gan Chris Hugh ar yr ochr chwith. A mae gyd yn dechrau cae lawr. Mae Chris Hugh reit ar ei wyneb o fama. Ennill y bel, wedyn ar y droed blaen yn chwilio am rywun yn y cwrt Gosbi a Stevens. Di honna ddim yn hawdd. Gwynebu gol i hun. Rhaid cael cyffyrddiad arni. Tafliad hir, Luke Cummings, tuag at Jarvis, Spittle yn codi'r bel yn uchel, ond fe fydd i allan am gig gornel, a eithin bellach nawr, gan Mendes. Wel, dwi'm yn meddwl bod hi'n bell oddi ar y cae, felly sa mae'n gallu dadla bod o'n trio clirio. Mae rhaid iddo wylio hun, os mae wedi gwylltio ar ôl y cerdyn fel yna, mae disgyblaeth yn gallu, costio yn drwm iawn. A ti'n gwybod beth, mae wedi gweld y chwyban yn yr awyr a mae o'n cicio i ar bwrpas. Mae hwnna mwy o gardyn melyn ar cyntaf. Chris Hugh at y postyn pellach, Liw Cwpa lawr, McLagan yn acrobataidd, ac yna mae'n cael ei throi nôl teg at y gol. Hugh ar ei drod dde, nid i drod cryfa, pwysau Ramsey, a mae allan am gig gol. Mae'r bel yn dod yn ôl i Chris Hugh yma na. Bron bod ni'n gallu weld o'n meddwl yma, na, ar yn rhoed dde o dan bwysau, na i drio. Ond ddim i ora. Gweld o fama, mae Bari, os o'n i'n siŵr cwpl o funud yn ôl, pa dim sydd wedi dechrau ora, wel y Bari erbyn hyn. Maen nhw wedi tyfu fewn i'r 17 munud cyntaf yma. Nhw di'r tîm sydd rwan yn meddwl, mae yna rhywbeth yma i ni, mae'n ddiffyn bala. Bod nhw'n gry, bod nhw'n gallu bod yn gadarn, maen nhw'n dan chydig bach o bwysau, maen nhw'n siglo chydig bach. Dau safle o rhwng y tîmoedd yma ddiwedd tymor diwetha. Trydydd oedd y bala, pumed y Bari. O, bel yn adlamu dan, dyma cyfle i sang o reit ar draws. Oedd Luke Cooper rhyngipiad a ffacl bwysig ar y cawr. Ie, nath o ddigon, ond ti'n gwybod fe, os fysa fi yn y dyn bach ifanc yma, Chrysan, sa fi yn meddwl mae hwn yn gyfla. Nath y cyffyrddiad just oedd o'n methu cyrraedd, oedd o'n ymestyn gormod, a wedyn oedd Cooper yn ei clirio i. Ond pan nath o gael y cyffyrddiad efo'i fresti trwy'n cael ei lawr, mae rai fo giliad y bel ar yr un amser efo'i gorff, a wedyn gar yr ergyd i ffwrdd. Bala yn croesi tuag at Mendes, mae'n cael ei chlirio gan y Bari. Yn ôl mae'n dod at y postyn pella, lle mae Will Evans. Evans cael ei fugeilio gan Cummins. Cadw'r meddiad at Smith. Edwards yn cynnig i hun. Gwaith da fan hyn gan y Bala i gadw'r meddiad. Cyfle am ergyd efallai yna. Smith yn mynd am y bas. Mae drwodd yn gyffwrddus at Mike Lewis. Ti'n gwybod beth, dwi wrth y modd o gem yma. Mae'n gem dda iawn, mae'n gem gyffroes, mae'r ddau dîm yn agorad yn dyn. Chwilio am gyfleon i guro'r gem, a sy'n un o'r ddau dîm yma yn ofn colli heddiw. Pa mor bwysig yw Ewain bod y Bari yn cymryd mantais o'r cyfleoedd cynnal. Fel unrhyw gêm yn dydy, da chi'n mynd i gael cyfnodau. So'r un tîm yn cael rheolaeth am y 90 munud. Be da chi'n neud wedyn pan da chi'n cael y cyfnodau da yma. Bydd y Bari wedi cael ei ofni chydig bach o cael cyfnod mor dda a wedyn gweld y bal am pwysau, ond y math yna gêm ydy. Mae'n mynd o un ochr i'r cae i'r llall. A mae fyny pa dîm a pa ymosodwyr o bosib sydd yn fwy clinical. Bron 20 munud wedi chwarae, dechreuad digon tebyg i'r gêm wythnos diwetha yn goedlen y parc, a fe gafodd y Bari y gol gyda Marcus Day y tro hwnnw. Ie, fe chop ni ddim cael ei weld o'r cychwyn heddiw. Tair gol yn ei ddwy gêm gyntaf do. Iddo fo, nes ymuno. McDonald yn galw, fe sydd yn clirio dros y Bari. Jarvis dal y bel i fyny. Mae da gan Cummins mewn i hanner y bala, parhau a'i rediad i bas tuag at Jarvis. Cei yn dda fan'na. Edwards. A slac ynddo fe. Ti'n gwybod be, nath Dave Edwards derbyn y bel yn fan'na.
ac oedd o eisiau Sang just amseru i rediad. Oedd o'n just yn chwilio, mae amddiffynwyr Bari yn chwarae llinell uchel ar hyn o bryd. Felly oll mae Sang yn gorfod wneud ydy just disgwyl rhyw eiliad bach, a wedyn mae Dave Edwards yn chwarae'r bas na. Dim oedd yn gynnar, oedd o mewn safle cam sefyll, ac Edwards yn gorfod dod yn ôl. Uchelbwyntiau yr holl gymau'r penwythnos ar sgorio nos lun am hanner awr 5. Bydd y digon ohonyn nhw, y penwythnos hon. Heblaw yn wrth ffordd. Mae'n edrych yn debyg i fi Owain bod rhyw ryddid gyda Kane McLagan. Mae'n symud o un asgell i'r llall, dod yn ddyfnach ac yna ymuno gyda Jarvis yn y llinell ymosod. Dwi'n wedi gweld y math na o chwarae gyda'r Bari yn y tymorau diwethaf yma. Dwi'n meddwl oedden ni'n disgwyl o ran y tectega fysa Bari'n chwarae efo 4-2 wedyn yn ista a Wharton tu ôl i McLagan, Jarvis ac wedyn ar yr ochr arall Cottrell. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n chwarae fwy efo 3 yn gul yn ganol cae. A wedyn Jarvis fyny'r top, a McLagan a Cottrell. Nhw di'r ddau sy'n just yn newid pa safleoedd maen nhw tu ôl i'r ymysodwr. Mae'n chwaraewyr digon clyfar dydi sylweddoli reit. Os mae McLagan ar y chwith, bydd Cottrell lenwi ar yr ochr dde. Ac yn Chesterfield, dyna ddim yn rhywbeth sy'n just digwydd. Yn amlwg yn rhywbeth maen nhw'n weithio ar y cae marfer yn aml. Shannon sy'n ennill tafliad i'r Bala pen pella. Bod nhw wedi chwarae yn yr MLS gyda Atalanta. Yn cael ei chlirio Jarvis ar ei hôl i Jarvis yn cadw'r bel ar dydd y chwarae. Annog Ramsey ar ei linell. Ramsey gwneud yn dda. Ramsey yn hir. Sang yn codi gyda MacDonald. Yr ail bel sy'n bwysig. Mae gan Mendes isodiad yn cael ei ryngydio gan y Bari. Hyw thaflu teg at hanner ffordd. Tempo da yn y gêm, wrth i'r bel gael ei symud yn gyflym o un ochr y cae'r llall. Yn ei gweud taw trydydd yn erbyn 5 oddi o'r tymor diwethaf, ond yna fwlch o 17 pwynt. Mae hwn yn dymor newydd. Patton pas dda ar Cottrell i gyffyrddiad cyntaf ni adael yr awr. Wharton yn y bas ore. Colin Caton wedi bod wrth y lliw, dwi'n credu os gyda 19 tymor. Mae wedi bod yw 700 o gemau gyda'r Bala. Am wasanaeth mae wedi rhoi i'r clwb dros y blynyddoedd. Mynd i Ewrop am yr 8fed tro eleni. Dim lwc yn erbyn lan o'r Gogledd Iwerddon. Croesed at y postyn pella. Oedd na Walker Rice yn paratoi am foli yn fanna. Ia, sydyn iawn, jyst cyn nhw daflu'r bel, mae Colin Caton yn sydyn. Ia, fod i'r Sean Dyche, fel dwi'n dweud, o'r i'r cyngor yma Nghymru. Sean Dyche sydd hira yn y Premiership. Yna Sean Dyche wneud rhywbeth yn Lerpwl heddiw. Sa'r nid i wneud estalwm iawn, cofia. Nath o chwarae tîm o 1-1 o'r 10 ar y crysa. Dyna mae'n digwydd yn aml yn y Premiership. I Colin, dwi'n meddwl erioed i gorfod neud hynny, ond yn gwybana. Diolch am y stat na. Statman Allen. Trosedd gan Anthony Stevens oedd hwnna. Cooper. Mae'r bel wedi croesi'r llinell. Hyw wedi codi gymryd y gallai fe. Ffenio i nôl. Mae McLagan, nath y chwipa'n mynd, nes ti weld eto, mae'n ar dan draw mae fi, mae'n cymysgu chwarae, mae'n mynd un ochr y llall fel ydych chi bod yn deud, a mae'n just cadw yr amddiffynwyr yn gesio, cadw fo bod tro, gofyn y cwestiwn, lle dwi rwan, a maen nhw'n gwneud edrych dros i'r sgwyd, edrych y treian yma, just defnyddio i gorff, just dyma'n un o'r cyffwrdd y bel, mae'n just i fewn i sbitl, efo'i gem, just yn defnyddio siap y gorff i droi y bel. Ie, ond bydd e'n barod y tro nesaf, Kane McLagan. Sang a Chanhan, yn y dacl
Gryf arno fe yn fanna, cerdyn melyn. Fe Curtis MacDonald. Tackle hwyr ar Shannon. Sydd wedi gadael Shannon ar lawr. Curtis MacDonald allan o'i safle man oedd hi yna. Shannon chwarae teg wedi god sydyn i chwyrraedd hi. Curtis MacDonald yn mynd am y bel, ond mae o'n hwyr. Ac ar ddwrnod arall, oedd o'n gwybod hefyd, oedd hi wyneb o manna sy'n wedi arafu, oedd o'n gwybod oedd hi wyneb, oedd o'n poeni i ryw radda. Dwi'n meddwl, so oedd yn gallu fod yn gardyn goch ar ddwrnod arall. Ie, Lwcus wedi droed o'r dal i lawr, Studs o i lawr, dwi'n fel. Lewis yn dod amdani. Smith nôl i'r canol. Mae yna chwaraewr ar lawr. Evans yw hwnnw. Mae'n anaf i'r pen. Ie, dyna dyn ni'n garu am y gêm bêl-droed yn de. Mae troseddu'n cael ei rhoi gan dyfarnwyr am hyn a'r llall, ond os mae Golgeidod yn dod allan ac yn rhoi dwrn a pen glin reit yn dy gefndy dim problem o gwbl. Ie, chdi a fi'n gwybod amdan hyn i gyd, Mike Cyrwyn, y mysodwyr oedden ni. Ie, wir. Ond mae Will Evans yn ddyn cryf, ddim yn rhaid bod wedi gael doler i aros ar lawr. Ie, ond unwaith, rhaid fi ddweud y gweithio chdi, pan mae'r golwr yn gweiddi, Mike, ti'n gwybod bod o'n dod, mae rhaid chdi'n rhaid y ben yna. Mae rhaid chdi'n trefnu allan, mae'n dychwanegu yn gwmpas fi'n dweud, beth ti'n neud? A cefnogwr, mae pob yn gweld. Felly, ia, ti'n cael dy brifo weithiau, ond ia, mae yna gol yna i chdi hefyd yna. A mae Mike Lewis, mae'n arwr fan hyn gyda'r cefnogwyr, ond mae'n wastod yn y farn i rhyw gamgymeriad rwle yn y gêm. Just colli safon canolbwyntiad na mae o de am ryw eiliad yn ystod y gêm. Sang tackle o'r tu ôl arno fe. A fydd yn trydydd cerdyn melyn. Ie wir, a Robbie Patton. Patton yn derbyn melyn. Oedd o'n ymestyn yn doedd. A Sang eto yn dangos i gyflymder yn cyrraedd y bel gynta. A Patton yn gwybod yn syth hefyd. Weithiau, ti'n meddwl bod y bel yna, a wedyn o ryw ongl, ti'n mynd gallu gweld ar dy ysgwydd, ond ryw ymysodwr cyflym yn cyrraedd y bel, a ti'n meddwl, o na, mae'n gerdyn melyn, a wan cicrydd mewn safle peryglus dros ben. Sang yn edrych yn fywiog go iawn yn y hanner o'r cyntaf yma. Cyfnod da o chwarae fan hyn gan y bala. Pendulum yn dechrau symud efallai. Mae yna bwyllgor dros y bêl. Mike Lewis yn cael ei wal yn iawn. Gath ei giro thoswetha gan Matthew Jones yn y funud ola un. Mae Dave Edwards a Walker Rice. Edwards dros y wal i'r gornel. O, mae Lewis yn ei gollwng hi. O, Losana Mendes oedd y gosa ati, a Lewis yn lwcus. Da ni newid dweud o, ti'n fod yr chwinciad na o'r camgymeriad, a mae rhaid i fod yn barod. Os ti'n mynd i'r waith cartra am y gol o'r Brelblaenwr, wel, come on, mae'r gol o fanna, does. Mendes yn y gosa, dwi'n edrych lle mae Sang. Lle mae o? Na, oedd o'na'n ail oedd ond hei, come on, mae'n rhaid i fod yn gynta, a rei mwy o bwys ar y golwr. Mae Gicrydd yn fan hyn, mae Clachan eto, campus. Traed cyflym iawn gan McLagan yn yma. Mae o'n gwybod beth mae'n neud hefyd. Bod yna dric, bod y traed yn gyflym, dwi'n meddwl bod o just i colli rheolaeth ar y bel, a mae'n rhyw hongian i goes yn agos at yr amddiffynwr, ond dal y bel i fyny, dyna di swydd o, a mae'n just yn cadw i goes yna. Sam byd mae Kane gallu gwneud yn fanna. Profiad yn dangos fanna OTJ, ond Cicrydd fan hyn i'r Bari, ydy nhw'n gallu manteisio. Mae rhaid troed chwyth Chris Hugh o ran yr ongl i ni reit i ôl hon. Mae Jordan Cottrell yno hefyd, yn y wal o 3. Alex Ramsey yn adeiladu'r wal. Dyn o daldra. Falle bod Cottrell, ond Hughes yn ei chodi ddi yma yn rhy agos, a mae'n y gam sefyll beth bynnag. Ramsey yn casglu. Gosraffus, Malcolm. Ac o iawn, a ti'n disgwyl gwell gan Chris am wneud llawer o camgymeriadau, ond ti'n mewn sefyllfa fel yna, a fel blaenwr sydd yn y canol, os ti'n mynd i groesi, mae rhaid i'n cyfle i fi ar y chelder cywir i ddechrau ar draws llinell y bel. Dydy o ddim, unwaith mae o'n reit i ddechrau, mae golwr bod tro mynd i gyrraedd i cyntaf, a fedra fi ddim fel blaenwr wedyn, rhedeg ar draws llinell y bel sy'n dod i fewn i reid o off fyd not, erbyn mae'r uchel. Evans at Smith, cyfle mergyd! O, chydig eifio'r postyn gan Kieran Smith. Will Evans yn reiddiol yn y symudiad, yn neud yn wirthiol i gadw'r bel ar dîl y chwarae. Nath o mor dda. Nath o mor dda yn dod Will Evans. Y naid, mae o fatha salmon yma, cadw'r bel i fewn, a wedyn ddim yn disgwyl i gweld ti'n ôl wrth i draed.
A wedyn, jyst digon clyfar i ffeindio y dyn yma, oedden ni'n disgwyl i weld yr hwyd yn symud yn dodan. Mae'r egni sy'n ganddo fo dal i fod o ganol cae na. Be mae'n neud dyddi yma ydy amseru pryd mae o'n gwneud y symudiad ymlaen i'n mynd o'r ymosod. Mae'n amseru hon yn berffaith, cyffyrddiad, digon da, na. Ond Mike Lewis yn eitha cyffyrddiad. Ti'n edrych ar oedran pobl fel Aaron Edwards, Keiko a Kieran Smith. Mae nhw mwy ffit na un chwaraewr yn yr uwch gynnar yma yng Nghymru. Kieran Smith yn rhan o chwedloniaeth Clwb y Bala wedi ennill y Cwpan Cymru i'r tîm o Faes Tegid 12 ymddangosiad a 2 gol iddo fe tymor diwetha. Croesiad gan Shannon yn cael ei ffenio i fyny i'r awyr gan MacDonald allan gan Hugh yn syth nôl i'r Bala mae'n dod at y postyn pella. Lewis yn galw a fe sy'n casglu. Siomedig yn y pen draw gan y Bala am Bale Letras gan Anthony Kay sydd yn medru gwneud hynna dipyn bach mwy pan mae'n chwarae fel amddiffynwr canol. Geithoch chydig bach fwy amser ar y Bale, da ni weld o'n cae yn clagen i lawr yn fama. Mae dalent ganddo fo. Soddiad da gan McLagan at Cummins fanna. Mae wedi cael hanner da iawn. Mae hanner awr cyntaf wedi hedfan heibio, boes. Mae'n dal yn di-sgôr, ond digon i siarad ac i drafod. Pwy fydd yr apusa te, Owain? Dwi'n gwybod yn hyd y gwir, Meic. Fydd y ddau yn eitha bodlon, fydd y ddau yn eitha hapus o feddwl yr egni. Mae chwaraewyr y ddau dîm yn rhoi i fewn i'r gêm. Maen nhw'n cael cyfnodau da sydd efallai yn dangos, falle bydd hyn yn bell i ffwrdd o'i gilydd tymor yma os fydd pawb yn aros yn ffit. Yr unig beth sy'n goll o TJ ydy gol, de. Mae'r ddau dîm wedi chwarae digon da i gael gol, jyst yn nhw ddim wedi bod digon fanawd yn y Cwts Cosby hyd yn hyn. Ti sôn o fanna am y ddau dîm yma mynd i fod o gwmpas i gilydd tymor hyn. Ti'n meddwl bod y ddau dîm yma, mae'r tîma sydd o dan nhw dros y flynyddoedd dwytha yma yn cryfhau a dod yn agosach iddyn nhw yn fwy na mae y ddau dîm yma yn agosach i Ceicona a Seitia Newydd. Ie, o bosib. O'n i wedi proffwydo fysa Bari'n gorffen y 6 isa. A dwi'n meddwl bod yna lot ohono ni fel tîm sgorio wedi gwneud hynna. Dwi'n meddwl bod hynna wedi upsetio Gavin Chesterfield chydig bach, bod o'n mynd i ddefnyddio hynna. Hei, sbio be mae'r boes yma yn dweud pa fath o dymor da ni'n mynd i gael. A dwi'n meddwl mae'r teip o reolwr yn ei ddefnyddio hynna, ond beth sy'n bwysig iddo fo, di o'n di dod â llawer i fewn i'r garfan fel da ni'n sôn. Cadw pawb yn ffit. Dwi'n gobeithio bod ni yn ysbrydoli fo. Hi dim yn y dywell. Dim ond gyda fo beth sy'n. Dyna dyfod lle i gyngar. Wel, fi'n credu bydde Gavin Chesterfield wrth i fod bydde'n cael 3 phwynt y prynhawn yma yn erbyn y Bala tîm nath gyrraedd Ewrop y tymor diwetha. O tîm sy'n mynd i fod o gwmpas chi dod diwedd y tymor fel da chi wedi dweud, ia, ti'n iawn. Y Derwyddon a Hwlffordd yw'r ddau dîm ma Gavin Chesterfield yn gwynebu nesaf, fydd yn sicr ac yn ffyddiog o dal pwyntiau yn erbyn y ddau glwb yna. Trosedd fyna ar Kieran Smith gan Theo Wharton. Wharton yn ei ddiddorol. Sa'n gwybod beth o'ch chi'n neud trwy mis Mehefin? Oedd hwn yn waren cwpan y byd gyda St Kitts and Nevis. O'n i ddim yn chwarae cwpan y byd. Na. O, ti ddim yn St Kitts and Nevis chwaith, na. Ond am gemau i'w chwarae ac am stori. Fydd yn cael ei roed yn fanna jyst rhyw bump bach gan Clayton Green yn ceisio dangos i Dave Edwards Yn gallu bod chydig bach yn wahanol fama. Gwyd ni'n sôn dipyn am Dave Edwards cyn y gêm. Dwi'n di gweld llawer o'r Bale. Sa'n llawer yn hon i ddweud y gwir. Clayton Green yn siomedig. Ond mae Dave Edwards, diolch yn math o chwaraewr sy'n mynd i reoli gêm. Ond mae o'n math o reolwr, os mae ar y cae ar ôl 70-80 munud, os mae'n gweld bwlch, mi'n eitha amseru'r hediad a sgorio. Walker Rice at y postyn pella, mae'n rhy agos at Mike Lewis. Digon o... Mae'r ciciau gosod i'r ddwy ochr wedi bod yn siomedig. Mae nhw wedi. A mae'n reithi... Dwi'n gwybod faint maen nhw'n cael nhw'n bwyntio. Dwi'n gwybod dim gymaint yma Ceicona fan di Morrison efo ciciau gosod nhw. Mae'n siawn sy'n sgorio. Mae'n siawn sy'n neud y golwr dan bwysau fel bynnag. Hyw ar ras lawr y chwith. Shannon yn clirio ac yn ildio tafliad pen pella. Chris Hyw wedi bod yn ffyddlon i'r Bari. 1 gol y tymor diwetha, hynny yn erbyn y Bala.
Cottrell tu fewn, chwilio am yr ongl. Hyw yn croesi, a mae di ennill cic gornel. Ie, pas wych gan Jordan Cottrell de. Mae'n chwarae pas y fanna, fysa ddim llawer o chwaraewyr yn drio hyd yn oed. Felly chwarae'n saff, trio pasio nôl. Mae Cottrell yn... Sgera fo ddim ots os mae'n rhaid y meddiant i ffwrdd. Mae o'n hapus i gymryd y gamble yna, yn gwybod pa mae'r bas yn gywir. Mae nhw'n cyrraedd safleoedd ymysodol fel yma. McDonald yn cyrraedd y Cwrt Cosby yn hwyr at y postyn pellach. Lle mae Cooper peniad clir yr amddiffynwr canol, ond yn methu manteisio. Wel, oedd hynna wrth cael ymarfer, dim cwestiwn erbyn mae o'n dod o'i ridiad o tu fewn I ddechrau reit strong. Mae'n defnyddio'r dy ar ochr y Cwrt Cosby I lwpio I ridiad yn ei ben. Wedyn mae o'n rhedeg I fewn ar y bel, mae'n rhydd, mae Ced I golli fo. Mae'n gret o bel gan Cottrell, a mae o'n penio I fo gormod o bwer. Yn lle, oce, mae angen ei dipyn bach o bwer yn ei erwydd, mae'n gorffen dydi pan mae'n dod I benno. Biad os a draws o'n cadw I lawr pan ti'n mynd a draws I rywun arall eich benio I fewn. McDonald yn gryf yn yr awyr, yn cael ei ffenio lawr gan Stevens, ond Cummins lawr y sianel. Dyma'r frwydr sydd yng nghanol cae, ennill y bel na, gan Smith. Trad cyflym a trosedd arno fe gan Clayton Green. Gwaith da gan Smith yna, trad cyflym yng nghanol cae. Mae'r teip o chwaraewr sydd weithiau ddim yn cael ei werthfawrogi oherwydd yr egni sydd ganddo fo, ond hefyd mewn meddiant. Yn dechnegol mae o'n da, mae cyffuriau cyntaf fo, rhan fwyaf o'r amser, bron yn berffaith. Ac rwan fod I rôl o di newid dros y blynyddoedd, dal rhy mor bwysig. Bel hir gan Spittle wedi taflu tuag at Sang, ond Lewis yn dod yn bell oddi ar I linell uwchasglu ddi. Y Bari yn methu adeiladu yn hanner ei hunain, felly tafliad fydd i'r Bala. Byddwn ni ar ôl gwylio 35 munud fatha, fydd y gôl gyntaf y prynhawn yma yn un dyngedfennol efallai un fydd yn ddi. Wel, efallai'r hira mae'r gêm mynd ymlaen, I ddweud y gwir, yw 10 munud yn ôl o'n i'n meddwl, mae yna gymaint o goliau mynd I ddod. Ond mae jyst I dechrau rhyw dywelu chydig bach. Ia, cyfnod bler o'r gêm da ni'n gael rwan herwydd mae wedi bod yn eitha cyffroes o y ddau tîm yn fycwth I gyflawni rhywbeth o flaen y gol yn y hanner awr cyntaf yma. Wharton. Felly gweld y bwlch fan hyn sy'n rhwng y canol ca a'r Bari a'r ymosodwyr. Mae'n gweld hi'n anodd nawr yn dyn nhw I adeiladu o'r cefn y Bari yn ildio meddiant lywer I rwydd. Y cyfle cynta ni I weld y ddau dîm yma yn fyw. Beth yw'ch argraffiadau chi, Owain? Dim syndod I ddweud y gwir. Bari, Sean cyn y gêm, da ni'n nabod y chwaraewyr I gyd, da ni'n gwybod be maen nhw'n medru wneud, pan maen nhw ar y gorau, maen nhw'n gallu achosi problemau I unrhyw un. A'r Bala wedyn, lot o wynebau cyfarwydd sydd fysa Dave Edwards yn ffitio fewn. Ydyn nhw wedi cryfhau? Anodd deud heb Chris Venables ar y cae, mae'r ddau yn debyg iawn I beth da ni wedi weld ers cwpl o dymorau erbyn hyn, swn i'n dweud. Beth ti'n meddwl, Mel? Wel ia, Walker Rice, Stevens yn taflu yn at y bel. Dyna'r broblem. Dyna'r broblem, da ni wedi weld dros y blynyddoedd herwydd lle mae'r ddau dîm yn trio cryfhau. Dydy y Bari, wrth gwrs, sy'n wedi cael pres Ewrop tymor hyn lle mae y Bala wedi. Mae o Colin Caton yn fan hyn. Ac Gavin Chesterfield, siarad o'r ddau nhw, a dau o'n hapus o fo y paratoadau dod I fewn i'r cylwraid, ond nath ni weld ddechrau ti'n bod dweitha faint o dda gath y tîm yma y Bari gyda'r dyn yma Gavin Chesterfield 5 at yna 6 nath nhw giro ti'n misio chwarae catch-up efo'r Ceicona a'r Seintiau Newydd os ti'n mynd I fod yn fygythiol iddynt tymor hyn ti'n misio ar ddechrau tymor fod ti isio dal I fyny. Ie, wedi ennill I 5 gêm agoriadol, dwi'n credu Malcolm, a wedyn 8 gêm heb ennill reit ar y diwedd. Felly, digon anghyson o tymor y Bari yn ei gyfanrwydd. Ond nhw sy'n ar ymosod lawr y chwyth, mae Clagan yn erbyn Spittle. A mae Clagan yn glynu at I dasg o'n gigol fydd i'r Bala. O ti dweud pwynt bach pwysig dwi'n meddwl ar ddechrau y gêm, lle nath o dweud pam ydy'r ddau dîm yma methu cystadlu efo'r ddau ar y brig. Ia cyllid yn un, ond yr ail beth ydy, ella bod nhw ddim mor tactegol am Andy Morrison a Anthony Limbrick.
Ond felly, fi fel reolwr, sa fi'n Colin Caton neu Gavin Chesterfield, sa fi'n gorfod meddwl, sut ydw i'n mynd i fod o well? Sut ydw i'n mynd i gystadlu ddim yn y ddau dîm yna? Canlyniadau'r Cymru Premier. Mynd ar waelod y sgrin. Y Flint wedi gwneud yn dda. Yn ennill unwaith eto. Record 100% iddyn nhw. Y Seintiau a Ceicona. Derwyddon yn straffaglu o'r cychwyn. Ond mor hir iddyn nhw efallai. Michael Cosby, dyma Evans. Evans i'r bala. Wedi gwneud yn dda i'w lledu di. Stevens ar ei drod chwyth, mae'n Crimani ddim yn rhoi'r postyn pella. At Walker, Rice am Bale oedd honna, Owain. Mae'n edrych yn groesiad perffaith. Mae'n chydig bach yn agos at y gol geidwad, bod Michael Lewis ddim yn gallu chyrraedd hi. Oherwydd yr ongl, mae'n golygu fydd yr ymysodwr ddim cweit yn gallu cyrraedd y Bale tra mae yn yr awyr. Cweit yn gallu chadw'n fyw yn fama, mae mor agos i fod yn berffaith, dydi. Yn y sefyllfa na nawr, maen nhw'n gweld eisiau Venables. O bendant erbyn bos ydo'n fewn o'r postyn pellter na faint o golau wedi sgorio, mae o'n darllan y chwarae. Rhaid gweld y chwarae cyn fod ddigwydd ydi, so felly mae o'n di wneud yr eidiau postyn pellter yn dod i fewn. Cyffyrddiad hyfryd gan Sang at Evans, a fe sydd yn ei lledu ddi allan i'r dde at Walker Rice. Rice, hew o'i flanau, 4 yn disgwyl y croesiad, 5 erbyn hyn. Walker Rice ar ei drod chwyth, nôl at Smith, codi ddi'n uchel i'r awyr, Mendes yn disgwyl amdani. Cummins yn troi ac yn clirio, a unwaith eto y bala yn methu manteisio ar gyfle da. Eto mor rwystredig, jyst gwylio y chwaraewyr yn y canol. Mendes mewn i'r cwrt Cosby, a mae'r bel nawr wedi dod oddi ar Mendes, a fe fydd hi'n gol i'r Bari. Diolch eisiau fod yn rwystredig efo'r penderfyniad y fan hyn. Mendes oedd hi ddim yn gyda cosfotyn, oedden ni'n gwylio i o'r ffordd o fanna. Nath o jyst syrthio ar y bel mwyn ein byd penderfyniad cywir gan y dyfarnwr. Dechrau ni cyffyrddiad yna gan Sang. Bala wedi gael yn bach o diwn allan o fo yna, hanner cyntaf ma, ond dim yn y cwrt Cosby, dim o fain y gol. O'n nhw ddim ar yr un donfedd, Malcolm. Jarvis, ychydig ni wedi gweld ohono fe yn yr hanner, ers y cyfle cynnar na, pwysau nawr ar Hyw yn gorfod bod yn gryf. A mae'n gwneud hynny ac yn chlirio. Mae'n cyrraedd Shannon, pas lac ynddo fe, yn cael ei chasglu gan Green i'r Bari. Ar ei drod chwyth, 2 o'i gwmpas yn parhau ar meddiant, gwaith da ac yn adennu'r tacl. A fe fydd hyn yn gerdyn melyn pellach i Oli Shannon, ond gwaith da gan Green. Gwaith da iawn, dyma mae'n neud mae'n mor gorfforol, gallu cario'r bel. Mae'n gwybod bod y cyffyrddiad yna yn mynd yn rhy bell, don't mynd i chyrraedd. Felly mae o jyst yn danglan i goesa, mae'n gwybod beth sy'n dod, bod Shannon yn mynd i gyrraedd yn hwyr. A bod o'n mynd i ennill cic rydd, felly gwaith da ia. Do'na fawr o gysylltiad arno fo gwaith. Cottrell y Hyw dros y gic rydd, mae'n cael ei chrymanu mewn, mae Ramsey yn ei methu hi. Blan bysedd yn unig, a fe fydd hi'n gic gornel. Oedd o rhwng 2 feddwl, dwi'n meddwl. Dwi'n dod, meddwl tynnu freichiau i ffwrdd, ond wedyn rhyw banicio mynd i dola. Na, dwi'n hollol rong. Nath o neud y penderfyniad ond nath o fesur hediad y bel yn yr awyr y rwan, nath o roi flapian anni yn y diwedd, a ti fi eisiau gweld hynny. Fel am ddiffynwr. Bari yn gorffen yn gryf ar ddiwedd yr hanner, y peniad nôl, mae'n cael ei chlirio gan Spittal, yn y cwrt Cosby mae Wharton. Patton yn gofod gwneud i, mae Sang yn gyflymach, a dyma'r gwrthymysodiad. Sang yn un newid i tuag at Mendes, ond mae o flan Mendes ac yn cael ei chasglu. Ond arwydd o gyflymdra'r Bari wrth dorri. Sang yn dyngaws i gyflymdra, ond wedyn allan o diwn i fi bach o'r bastoedd. Efo Mendes yn dod lawr asgell chwydd ma. Dipyn bach gormod o nerth arni. I gael dweud y joc na, tro ar ôl tro, dwi ddim mynd i fethu Malcolm. Fes ti'n dall, hyd rybam. Lewis yn hir, chwilio am Jarvis yn cael ei giro yn yr awyr, nid am y tro cynta y prynhawn yma. Y lawio fan'na. Cummins. Cummins yn gryf, ennill y bel nôl, yn Mendes sydd yno.
Mae hon yn berffaith o gêm i Sam. Ti'n gwybod pam? Mae o'n fodlon gweithio. Fydd na camgymeriad, fydd na amddiffynwr yn ei camgymeriad, a fo fydd yna i sgorio. Ni yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau a bethau tebyg ar ddiwedd yr hanner. Munud yn unig i'w hychwanegu. Cael y chael i wedi bod trwy gydol yr hanner. Barry efallai'n cael y gorau o beth yn dyma. Cottrell ar ei drod chwith ergyd nerthol. Ond ymhell heibio'r nod o wain. Yna rhyw panics yma yn doedd. Just y peniad yn syrthio'n garedig i lwybr Cottrell. Ddo'n gwybod, ac os y chwaraewr sy'n gallu ergydiad ar y targed. Nid y peniad gorau yma na Cade, dwi'n meddwl oedd o reit ar draws y gol. Cottrell yn cyrraedd y bel gyntaf, cael yr ergyd teg at y gol, anodd iawn i'r rheoli hi. Bala falle yn hapus i gyrraedd yr hanner yn ddi-sgôr. Cyfleoedd gorau yn dod i'r Barry a chwiban ola Tom Owen o hanner digon diddorol o ran adloniant a chyfleoedd. Y cyfleoedd gorau yn dod i'r Barry. Nat Jarvis a peniad cynnar digon gan Colin Caton i feddwl amdano fe ar yr hanner. Ond yma ar Barc Jenner ar yr hanner, y Barry dim, y Bala dim. Dewch nôl ar gyfer y drafodaeth ar ôl yr egwyl. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw.
Dyna i chi waith tîm arbennig. Y Bari yn croesawu'r Bala. Nawr mae ac yn croesawu'r cefnogwyr yn ôl a maen nhw wedi canu a bloeddio trwy gydol yr hanner cynta. Ond sneb wedi bod yn dathlu, dim goliau ar hyn o bryd. Diddorol wedi Mike Davies, diddorol ond dim goliau fydd hynny'n rhwystredig o ran y ddau reolwr. Mae hyd yn oed yn ystadegau yn weddol cyfartal hefyd yw'n hollol onest o'ch chi. A di-sgor yw i o ran y sgor. Dim llawer yn gwahanu'r ddau dîm yma. Dim llawer di newid o ran y ddau dîm yma dros yr haf. Chwaith ni'n cael ei adlewyrchu pnawn yma o bosib. Malcolm Allen di camu lawr o'r pwynt sylwebu ata i fan hyn. Dechreuon nhw ar dan. Mae oedd hi'n gyffroes. Just beth sy'n bod? Pam maen nhw'n methu cael y cyffyrddiad ola pwysig na? Mae'n ddech chi feddwl bod ti'n ail gêm o tymor, bod nhw just ddim 100% yn feddyliol ar y gêm ar y funud. Y penderfyniadau bach yn ei clinigol yn dyneisi ar goll yn y gêm yma yn y cwrs Cosby i'r ddau dîm. A ti'n bod, oedd y gêm yn eich ar ochr drosedd yma yn yr awr. Nes i mwynhau, a ddi fler wedyn. Adag yna ti'n ella sylweddoli, pan ti'n cael siar o'r gêm, mae'n eich mynd mantais o hynny. A mae'r Bari wedi cael ei siar ac hefyd mae'r Bala wedi cael ei siar. Felly, ti'n methu rhyw hanner cyfleon yn gwych gan Nat Jarvis. Da ni'n wedi weld oes hynny, mae Ben wedi bod lawr. Felly mae'n rhaid i'n newid fel blaenwr. Gan os ti'n methu cyfla, mae'n yn arall yn dod. Ti'n mae'n eich yn barod am y nesa. A barod am y nesa os ti'n methu'n arall. Ti'n mynd i fethu rei, ond mae Nat yn methu dipyn mwy na'r heir. Dyma'r uchafbwyntiau o ran y ddau dîm. Dyma'r Bari yn gyntaf. A fel ti'n gweud, Malcolm, dechrau'n wych symudiadau dadd, mae Clagan yn ganol popeth. Ar dan, a pan ydych chi'n chwaraewr fel mae Clagan, dod o'r bel iddo fo, cyn gymaint o feithio a ti'n fedru, i fewn i draed, fo nath dechrau'r symudiad yma ar y hanner. Wedyn, y croesiad, wwan, os ti'n edrych ar unrhyw flaenwr, sa'ch ti di just oedi dy rediad am eiliad yma na, di siapio dy gorff i chdi gael redag i fewn o momentum a penio i fewn yn syth am y gol. Sy'n rhaid bod mynd am y gornel, ond hwn oedd y cyfla mae Clagan yn troi, yn i'r bas. Mae hwnna o safon ycha. Mae'r bas o safon ycha, mae'r rediad cymys di amseru berffaith, mae'r croesiad i fewn, pwys yno, 5 Chris Melin, neb yn redag at y bel. Neb yn cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Neb yn amseru rediad i fewn. Felly dyna ydy'r broblem. Mae'r Bari wedi cael ei rai blynyddoedd, Caib McLagan, 11 o goliau, tymor dwytha, fodd prif sgoriwr tymor cynt Tŵr, dwi'n meddwl, a ti'n meddwl eich ti dyn, oes na neb arall isio sgorio, ydyn nhw'n mynd i gêm nhw, ydyn nhw'n mynd i agwedd nhw, ond mae'n rhaid nhw newid. Os ydyn nhw'n mynd i gyrraedd y 6 ucha, a mond hynna neith nhw, efo ffordd beth dwi wedi weld heno, so dwi'n mynd gweld Bari yn cymryd mantais os na gyda nhw'n rhywun wedi sticio'r bel yn y rwyd. Maen nhw wedi rwydd o Marcus Day, ond chi'n gweud dwi ddim 100%? Na, 3 gol ni 2 gêm gyntaf, wedi ddod dim gwell. Felly mae yna'n arwyddiad da, mae o'n chwaraewr sydd reit gyflym, mae o'n gwybod lle mae'r gol, a dyna'r unig beth sy'n ar goll yn anna'r gyntaf i'r Bari. Ond da ni'n gwybod mae Venables ar y goll, mae yma, ond mae o'r goll i'r Bala, a mae hynna'n hawdd gweld, dwi wedi bod yn gadael anwad mawr, efo argraff mae Sang wedi... Gen i weld yr hyn mae Bala wedi greu. Nawr, eto yr un stori am hynny, addawol, ond ddim yn glinigol. Ia, hwnna di. Hynna di'r gwariaeth rhwng y tîma ychal a'r tîma isod os ti'n licio ydi hynny. Na ni weld rhyw hanner cyfleur. David Edwards oedd yn smwyro rhyw fath o... nes yn hwyro glefyd rhyw fath o gyflawr na. Esbia, Mike Lewis, mi dylach ti wybod o tymor dwytho, tymor cynt, mae Mike Lewis yn mynd i wneud camgymeriad bach. Oedd yn unig ddeud o, mae'n cael... Mae'n diffyg canolbwyntio am eiliad sydyn, a wedyn mae'n gol. Mi dyla blaenwr wedi bod yn rhedeg i fewn ar honna. Pwch chi meddwl, mae'n mynd i wneud arbed hawl, dos i mewn. A hwnna efo Kieran Smith y cicio o ryw ugain llad yn mynd heibio'r postyn. Felly, dim digon, ti'n gwybod maen nhw'n deud yn sy'n cutting edge o flaen y gol yma. Hynna di'r Bala na y Bari hefo hyd yn un. Dwi'n eisiau ni gormod o fai a bod gorfeiniadol oherwydd ail gêm y tymor. Ond yn sicr, does am llawer rhwng y ddau dîm yma a ti'n just meddwl ydyn nhw yn mynd i fod ti'n bod ymgythiad i'r ddau sy'n y brig. A'r ddau ar y brig di ennill i 2 gêm gyntaf, a'r Flint di ennill i 2 gêm gyntaf hefyd. Dewch chi ni weld le mae Sioned Dafydd arni, achos mae wedi bod yn gyfnod cyffroes dros nos diwetha. Cyhoeddiad ynglyn â uwch gyngor merched Cymru, a ni'n mynd gael bach o mateb i hynny gyda Sioned.
Diolch Dyl, felly mae'n bleser cael cwmni un o hyfforddwyr tîm merched y Bari, Edred Thomas. Edred, Dylan Ebenezer newydd weid, mae'n gyfnod mor gyffroes i gêm y merched yng Nghymru. Mae'r Bari yn mynd i fod yn cystadlu yn yr adran Premier am y tro cynta yn eich hanes chi. Mae rai bod chi'n edrych mlaen yn arw. Hynod o gyffroesion oedd i weid y gwir. Amser arbennig i bêl-droed, menywod yng Nghymru, ac mae'r clwb yn edrych ymlaen yn fawr. Ni wedi gweithio'n galed dros y blynyddoedd i gyrraedd yma, a ni methu aros nawr pythefnos i fynd tan ddechrau tymor, a ni mor gyffroes. A gobeithio gawn ni falle adlewyrchu rhyw fath o lwyddiant mae'r tîm y dynion wedi cael dros y blynyddoedd diwethaf. O'n i'n mynd i weid, achos i chi'n deulu torfeidd anhygoel fan hyn i gefnogi'r dynion, chi'n gobeithio wneud yr un peth gyda'r merched? Ydyn, wrth gwrs, mae'r dorfa ma'n eitha da gemau adref, a ni'n gobeithio denu nhw lawr i'r gemau ni hefyd. Ni wedi cael rhai lawr yn barod i'r gemau gyfeillgar, a ni'n gobeithio dawn nhw i'r gemau gyngrair i dod tu ôl y menywod a cael ni trwyddo. A siwm mae'r paratoadau yn mynd hyd yn hyn? Wedi mynd yn dda, chwaraewyr wedi gweithio'n galed iawn dros y mis diwethaf, wedi roi'r gwaith caled i fewn, a gobeithio nawr erbyn bythefnos byddwn ni'n barod i fynd a barod amdani. Fel Edred, pob lwc i ni gyd yn disgwyl mlaen i weld siwrd mae Bari wneud yn yr adran Premier. Felly pob lwc ar gyfer y tymor. Felly dyna'r cyfan am nawr. Mae'n ddi-sgôr fan hyn rhwng y Bari a'r Bala a'r Barc Jenna. Pidwch mynd yn bell achos bydd ni'n ôl ar gyfer yr ail hanner ar ôl yr egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croes yn ôl ato ni. Dyma ar hyn sydd i ddod dros yr wythnosau nesaf ar sgorio. Cwpan Cymru, dechreuwch ar hon, Dinbych yn cwrdd â Caernarfon. A hon ar nos Wener gyda llaw, y trydydd o Fedi, mis Medi yn agosau. Edrych mlaen yn fawr at honna, mae hon yng nghanol wythnos rhyngwladol hefyd. A dyma'r ddwy gêm fyw ar ôl hynny. Aberystwyth yn cwrdd â Met Caerdydd ar Seintiau Newydd, y cipolwg cyntaf o'r Seintiau tymor yma. Maen nhw gartre yn erbyn y Bari. Wythnos nesaf gyda llaw, gan ni ein cipolwg cyntaf o'r pencampwyr. Cei Conna mynd i Ben y Bont, le enillion o'r gyngrau'r tymor diwetha. Cyn cofio'r golygfeydd anhygol na a dathliadau ar ddiwedd y gêm. Wel, mae'r pencampwyr yn mynd ôl i Ben y Bont. A dyma'r olygfa fan hyn. Mae angen bod yn barod am bopeth yn yr haf yng Nghymru, nag oes e. Llewis byr, ymbrela ar y pen. Hyfryd. Un o'r cefnogwyr y Bari, sa'n ni'n ymbrela. Wedi neud fi chwerthin, hyfryd. Chi fethu gweld nhw, dyna'n union mae Mike Davies, Owain Tyler-Jones a Malcolm Allen yn gwisgo yn y pwynt sylwebu hefyd. Falle ddim. Os yna goliau i ddod gyfeillio, nôl â ni at ein tîm sylwebu ni. O, diolch yn fawr, Dylan. Na, dim hetiau fan hyn eto, Tem, ond o ran y gêm, i ni'n disgwyl gôl gyntaf, byddai gôl yn ei byd o waniaeth i'r gêm hon, Owain. O, mae angen gol yn does. Oherwydd, dwi'n meddwl bod y tri o'n ni wedi mwynhau'r hanner o'r cyntaf yna. Mae ddigon o gyffro, digon o fwrlwm, lot o egni ac ambell i gyfle yn cael ei greu, ond wedyn nath i dawelu'n do, nath i chydig bach yn fratiog ac yn fler. Felly gobeithio, efo'r neges fydd y dyn yma di roed i'w chwaraewyr, Colin Caton hefyd, dwi'n siŵr. Mae wedi synhwyro gweld ambell i newid bach yn dactegol o bosib sydd wedyn yn gallu creu'r agoriad holl bwysig yna. O safbwynt Gavin Chesterfield, Owain, beth fydde fe wedi dweud wrth i dîm e? O, safon eitha bodlon. Yn amlwg, o bosib y llinell amddiffynol na, gwyliwch eich hunan. Efallai, os nad oedden nhw'n gwybod cyn y gêm o'n gyflymder ymysodwr y bala sang, o da chi'n gwybod rwan. Felly, mae rhaid gwylio i rediadau pwrpasol o tu ôl i'r amddiffyn, yn enwedig os da chi'n uchel i fyny'r cae. Eisiau gweld boes fel hwn ar y bel yn fwydol yn wadol, sut mae hwn yn mynd i gael cyfle, sut mae hwn yn mynd i gael gol yn y cwrt Cosby yna. O ran Colin Caton, bydd e'n newid y tactegau o gwbl neu bydd e digon hapus i gadw yn eitha tyn am nawr? Ie, di Caton ddim y teip o reolwr sydd yn newid rhyw lawar yna chdi. Mae o'n licio be mae'n licio, mae o'n trystio pwy mae'n trystio. Ac fydd o jyst yn deud wrth y bechgyn sydd allan yna. Ei, come on boys. Echa, cam i fyny, rhyw dwtch bach, dangoswch pam bod ni wedi gorffen gymaint o bwyntio o flaen hein tymor dwytha, a fydda ni'n iawn. Y Bari sydd yn cychwyn yr ail hanner. Atgoffa chi yn ddi-sgôr yma ar Bart Jenner rhwng y tîmoedd orffennodd yn drydydd ac yn bumed y tymor diwetha. Canlyniadau siomedig i'r ddau dîm. Wythnos diwetha yn y gemau agoriadol, colli'r hanes y Bari. Gêm gyfartal i'r Bala yn erbyn Pen y Bont. Cooper, gath un edrychiad bach ar Mike Lewis fan'na, o'n i'n gallu gweld yr ymosodwyr yn ei gael lawr. Ie, oedd yn cael ei gael lawr gan sang, ond hefyd, be oedd o'n sylweddoli, eiliad ola o Will Evans yn dod i fewn, oedd hi ar yr asgell chwith yna i gael y gol geidwad lawr, felly cicio oedd hi ar y chwarae, ond penderfyniad cywir gan Cooper. Walker Rice, y Milicwr Cosbyn, chwilio am gymorth, Smith sydd yno. Allan at Stevens, i mewn at drad Edwards, croesiad tuag at Will Evans. Y Bari yn clirio dros dron unig, mae gan Stevens eto yn codi'r bêl tuag at Cummins o'r Bari, a fe sydd yn ildio'r tafliad. Edwards, Dave Edwards, cyn chwaraewr rhyngwladol Cymru, 43 o gapiau, tair gol. Y trydydd o'r garfan yna na chwarae 2016 yn yr Euros. I chwarae uwch gyngrair Cymru, a dyma Edwards yn ei gosod i at Smith, cyfle mergyd nath e oedi, nôl at sang, nôl at Smith a'r bêl yn cael i chlirio, ond y Bala Owain efallai cymlethu bethau. Ie, o bosib, dwi'n meddwl o Dave Edwards yn meddwl dwi'n mynd i gymryd yr ergyd yma, dyma'r bêl just yn symud chydig bach yn rhy bell, felly pas fach glyfar, a bydd yr ergyd byth ymlaen. Sang fel ymysodwr, wyt ti'n gallu troi a cymryd yr ergyd yn gynnar? Sang yn croesi'n isio, mae'n cael ei chlirio gan Clayton Green.
Dechreuad da i'r ail hanner gan y bala, pas bach dwt gan Edwards. A nhw sydd ar meddiant unwaith eto. Spittle, y bêl tuag at Sang. MacDonald ar ei drod chwith yn gorfod ystyried mynd nôl at Lewis neu clirio a dros y ryslys yr athi. O'n i'n sôn hynny'r amser, mate. Dwi'n meddwl bod y cae yma'n gweithio ffafr. Ddau dim i ddweud gwir. Bale yn mynd dros ben Curtis MacDonald. Mae yna lot o'r beli bach di yna ar y cae, mwy na'r arfer. A mae hynna jyst yn arafu a rhoi rhyw spin ar y bêl. Rhan amlas a Curtis MacDonald i gweld hwnna mynd oddi ar y cae. Ollie Shannon ar tafliad, y fe sy'n derbyn y bêl yn ôl. Mendes yn croesi pwysau ar Lewis, ond neb o'r bala. Yno. Dwi eisiau jyst edrych ar rhediad Edwards yma'n ein i golli dyn. Mae cael y bel yma'n ein. Edrych os mae'n colli dyn yma'n ein wan. Wan, mae'r bel di mynd allan. Mae dal allan. Edrych ar rhediad. Mae'n just... A wedyn yn sydyn, mae wedi signo Watson i fewn ato fo, i ddod wedyn un ebyn i fewn i ffynwr, a wedyn setio'r bel at Kieran Smith. Dwi'n sôn am fel na ti'n colli dy chwaraewr. Smalio, twyllo bod ti ddim yn y chwarae, bod ti ddim eisiau'r bel, ac yn sydyn mae'n gwneud y symudiad yna i ffeindio un efo hanner llall i greu cyfla. Y pas yn ôl, braidd yn fyr, Lewis yn gofod rhithro. Wedi codi ddyn uchel tuag at y cylch canol. Cottrell. Neu'n 4 yng nghanol can nawr i'r Bari. Mlaen mae'n mynd tuag at Jarvis, ond y bêl yn cael ei chodi yn uchel a'i thaflu lawr y sianel. Chwilio am Sang. A'r frwydr rhwng Cooper a Sang yn gorffen gyda kick gol i'r Bari. Hwn di dangos bod o'n lond llaw, ond gwaith da gan Cooper yma, yn dangos i brofiad, i gryfder, bod y bêl jyst yn syrthio ac yn bownsio pyn bach yn anghyffyrddus i'r amddiffynwr, ond jyst yn rhoi rhyw bwniad i'r ymysodwr ifanc ac yn dweud, hei, ti yma efo'r big boys rwan, boi. Mae'n braf gweld y cefnogwyr nôl, ond fi'n fath bod y boi na'r drwm ddim o dan o'n i fel arfer. Dyma Marcus Day yn derbyn cyfarwyddiadau gan Gavin Chesterfield. Gath annar tuag at diwedd y gêm yn erbyn Aber wythnos diwethaf, felly dyna pham dwi ddim yn cychwyn y gêm hon, achos mi oedd un o chwaraewyr gorau'r Bari wythnos diwethaf. Syndod nad ydyn dechrau, rhaid bod reswm am hynny. Cottrell, mae gan Clayton Green yn disgwyl y rediad gan Hugh. Cottrell wedi derbyn anaf i'r llaw fanna, mae Bale yn torri'n garedig i'r bala at Sang. Sang gyda Mendes ar y postyn tella. Tail sal gan Sang. Ti'n just meddwl y ffordd mae'r gêm yn mynd a maen nhw'n cloi i gilydd allan o'r gêm, maen nhw'n canslo i gilydd. Ti'n edrych ar, mae rhaid ti edrych ar y chwaraewyr efo fflach, efo moment fatha McLagan i'r Bari. Ti'n edrych ar ella Will Evans i y bala. Ydyn nhw'n mynd i just codi y gêm, Dave Edwards ella fel da ni wedi gweld. Just rhywbeth mewn eiliad, rhyw chwink bach sy'n mynd i godi'r safon wrth sgorio gol. Sy'n mynd i agor y drws ella i fwy. Pan edrych chi di ar y meinciau, Malcolm, heblaw falle am Marcus Day, dyna'r unig un ymosodol go iawn sydd ar y naill i'r mainc na'r llall. Ia, ti'n hollol iawn. Cummins yn ei lledu ddim yn y 3 yn disgwyl am y croesiad. Ramsey yn erbyn McLagan, mae'n dal y bêl yna. Alex Ramsey. Wedi cael llawer i wneud, Alex Ramsey, gweitha'r meddiant mae'r Bari wedi cael. Dwi wedi teimlo dros yr 19 mis nath o adal Cynarfon. Wyna gamgymeriad yn hwn y fi cofio. Ti wedi nath o fflapio'r mam hwnna yn yr hanner cyntaf na lle oedd wedi methu yna ddisgol. Sodiad gan Evans, mae gan Sang. Sang yn torri tu fewn ar ei droddau, chwilio am gymorth. Edwards sydd yno. Edwards yn ei groesi ddi tuag at Walker Rice, so mae'n lower i rwydd i Mike Lewis. Ia, trio rhyw bas glyfar o Dave Edwards yma yn den. Lle'r croesiad arferol tuag at y postyn pellaf, ond gweld yr hediad gan yr asgellwr Walker Rice ar draws
yr ymosod, ddim gweith y bas gywir, ond oedden ni'n gweld yn union beth o'n drio. Mae hwnna'n bas anoddach, dydy na reid y bel yn yr ardal, pan ti trio dewis rhywun allan. Da ni deitha yn rei clwbiau yr asgellwyr, dorro nhw mewn ardal lle mae'r ymosodwyr yn gorfod bod. Fel arall, ti eisiau codi dy ben, ti eisiau dewis y chwaraewr. Ti'n mosgolli amser ar y bel, ti eisiau dewis yr hediad, dewis y chwaraewr ti'n mynd i'r bel i fel na Dave Edwards fan'na. A dwi'n just teimlo mae'n ei pwy bach anoddach na rei ti mewn ardal. Dros 10 munud wedi chwarae yn yr ail hanner, a fydd Colin Caton fydd ar y pisa o'r ddau reolwr, mae'n siŵr. Pas lawr yr yslis tuag at Mendes. Mae'r gêm di colli y sbarc, dwi'n meddwl, do. Da ni'n di gweld mawr o gyfleon o gwbl. Da ni di exeitio chydig bach gormod yn gynnar yn y gêm, yn disgwyl gormod o bosib. Ond ar hyn o bryd, boes fel Cooper, yr amddiffynwyr sy'n cael y gorau ohoni. Hollol wahanol i beth ddigwyddodd yma mis Mai, dydy? Ie, yn wir. Gêm ddiwethaf rhwng y tîmoedd. Patrick and Venables, y bala yn mynd i Ewrop. Ydy ddim 6 gol yma. Bas ymlaen, John Billion am Sang. Pattinson yn teclisio Cummings yn ei tharo i mewn i hanner y bala. McCracken yn gweithio yn galed a mae'n drosedd gan Spittle ar McCracken. Dyna da ni isio, rhyw sbarc fel la, rhyw ddigwyddiad bach, lle mae McCracken yn dweud, iawn ta, dwi'n di droi chdi i Spittle, ti'n di dynnu fi lawr, dwi'n di dynhefnu chdi, di frwydr bach o stadleo, wwan ta. Dwi'n yn siŵr os o McCracken yn meddwl bod y gei Cryd yn mynd y ffordd arall. Sbi arno fo. Yster. O dyma da ni eisiau weld gan McCracken hefyd e. Dwi'n bach o dan yn ei fol, yn barod amdani, mae gyffyrddiad o'n dda, mae'n nôl ar ei ora, dwi'n teimlo dechrau tymor yma. Dwi di dechrau fyny fan hyn, wan. Come on. Ma'n y gol fan hyn, dwi'n siŵr. Y gei Cryd gan Cottrell. Cottrell yn oedi. Pwyso mesur yr opsiynau o'i flanau. Brenin y cicio gosod yma ar Bart Jenner. Tuag at Cooper. Mae yna drosedd. Drosedd gan Cooper, dwi'n meddwl, yn y Cwrt Cosby. Bach rhi awyddus i ennill honna, dwi'n meddwl. Wrthiad yma yna. Siomedig i'r bari ar ôl. Ennill y gic i'r rydd yna efo gwaith da McCracken. Roedd y bel yn syth yn ôl i bala. Mae yna arwain drwy y siampl, mae wedi cael ei wneud yn gapten eleni. Drosedd amlwg gan McCracken yn y Cwrt Cosby. Yn rhwystro'r rhediad yr amddiffynwr. Mae'n y tafliad fydd i'r Bari. Pella cefnogwyr tîm Cartre eisiau codi tîm Myddin Melin nôl yn un niferoedd. Mae dyn wedi clywed chdi ar y teli, dwi'n meddwl mae o dan ni nôl yn bam efo'r drymiau yma. Y boi oedd i dan, oedd i ddim ofio'i drwm. Dim bod yn defnyddio'r sync i tu ôl i. Pas braf yna at Evans, Evans at Sang. Mendes at Walker Rice. Rice. Ddi-gyfeiriad oedd hwnna. Cyfle iddo fe gymryd y cefnwr ymlaen. Fe geith e ail gyfle. Dyma fe, ffafrio drod chwith. Y gŵr gynt o Tranmere. Tu fewn at Edwards. Edwards a chyfle fan hyn i fwydo Stevens. Stevens ar ei drod chwith. Tu fewn at Edwards. Lan trod. Ac yna Sang. Sang ac ergyd. Cic hosan fel fydden Nick Parry. Wel, cic hosan illa, ond ti'n gwybod be, dwi wedi dweud, mae'n gweithio mor galad. I unrhyw blaenwr, y peth pwysica di bod fi'n ffitach yr amddiffynwyr, a mae hwnna'n. A na ddweud chdi, mae o'n mynd a mae'n trio wneud illa un cyffyrddiad yn ychwanegol, ti'n cael y bel trwy coesa amddiffynwyr i wneud sioc i Mike Lewis yn y gol, ond diolch yn digwydd oedd yna. Pethau ddim yn mynd o'i blaid illa o flaen y gol, ond dal i weithio i geithio i gyfam i wneud o sgorio. McCracken eto, dan bwysau, yn methu dal y bel i fyny. Shannon. Shannon, chwilio am drad, Walker Rice. Yn y welliant, trio i amgylch e'n parhau ar meddiant. Mendes yn ei lledu di.
eto at Stevens. Stevens ar ei drod chwith Bale yn taro Wharton a mae di llawio i. Theo Wharton cegrydd i'r bala. Wharton ddim yn hapus. Ddim wedi gwneud eto dwi'n meddwl. Dwi'n dweud trwyddog. Nath y penderfyniad yna. Dyfarnwr o'n i weld o'n sbio tuag at y cyfeiriad. Wharton jyst yn neidio yn ceisio stopio y croesiad rhag fynd i fewn. Rhaid just touch bach i fyny yn dweud. Oedd, a ti'n gwybod be, ti'n edrych ar ymateb y chwaraewyr i fi, nad Wharton ni'n gorfod yn ffys, oedd o'n gwybod bod wedi codi'r reichiau. Cyfla. Agosau at yr awr, y parhau di sgôr yma'r Bart Jenner yn cyfle Dafydd i'r bala. Walker Rice ar arwydd. Mae Kay i fyny o'r cefn, tuag at Kay mae'n mynd yn cael ei ffenio'n glir. Mae'n nôl gan y bala, wrth drad Mendes. Shannon at Walker Rice. Allan at Edwards, ond Edwards yn syrthio dros i drad. Barry yn ffodus i adennill meddiant yn ôl. Patton. Green, gryf. O, mae'n drosedd gan Walker Rice, a bydd hwnna'n gerdyn melyn amlwg y 5 o'r gêm i Walker Rice. Ie, o bosib yn teimlo'n rhwystredig. Di pethau ddim cweit di mynd o'i blaid o yn ymosodol heddiw. Gath o ryw frathiad ar Clayton Green tro cynta. Nath o ddim i lawr, nath o bron dweud, hwy. Tîm yn symud i fama. A wedyn, jyst yn ymestyn i goes chwith. Gwybod yn union be oedd yn neud yn doedd. Cegrydd wedi cymryd yn sydyn, Spittle a McLagan. Oedd hi'n ras rhwng y ddau. Alex Ramsey oedd hi ar ei linell. McLagan ddim yn hapus. Spittle ddim wedi dysgu chweith. Mae McLagan wrth i bod, wedi gorffi fewn efo. Mae wedi gwneud am hwnna'n waith brawn ma i droi o. Mae'n neud hynna tro mae camgymeriad gan Spittle. Mendes yn ennill y frwydr bach yn methu bwydo Walker Rice. Mae McLagan yn medru mynd i lawr, bach yn hawdd ar y deca, neu roed i fforna. A dros y blynyddoedd, os mae yna rhyw dynnu Cris, dwi'n synnu bod o'n di mynd lawr oherwydd os mae yna gyffyrddiad, mae gen fo hawl i syrthio, ond dwi'n meddwl fel ymysodwr, oedd o'n meddwl bod o'n mynd i gyrraedd y bel ella. Nath o gael ei dynnu Chris? Mae'n un agos, o'n i'n meddwl i ddechrau, ac os fysa fo sa fo di mynd lawr, oherwydd oedd yn y cwrs Cosby. Dwi'n meddwl oedd gynno Spittle gafal ni Chris o. Drosedd pen pella. Y Walker Rice fydd yn cymryd hon eto. Oedd y drosedd ar sang gan Luke Cooper. Neb o'r Barry yn cytuno yn cyfle da pellach. Clwstwr o chwaraewyr mewn gweng. A cyffyrddiad mae'r arbediad yn wych. Edwards ar cyffyrddiad. Ie, Dave Edwards. Dyma dwi'n ddisgwyl, dwi wedi deud yn y rhan o'r cyntaf, wneith o'n rheoli gêm, ond mae'r boi wedi sgorio gymaint o goliau o ganolcau dros y blynyddoedd drwy amseru'r rhediadau efo ni Cwrt Cosby ac yn gwybod efo unrhyw gyffyrddiad mae'n mynd i taro'r targed. Walker Rice unwaith eto, Edwards y cyffyrddiad, a dyma gyfle, cyfle gwych i Anthony Kay i rwydo dros y bala, ond i ergyd drod fe yn hedfan dros y bar, ac un arall wedi mynd i'r gwynt, Malcolm. Wel ia, mae'n gyfle, ond dydy'r bel, mae ar ei fyny gan fo, mae'n rhaid fod just disgwyl eiliad, gynno fo'r eiliad, oedd mae'r challenge oedd mewn nagos, felly mae'n gwneud just mynd ar ei ochr, felly mae'n plygu nôl, mae'n cymryd y foliad, mae'n mynd dros traws, ond y cyfle, David Edwards, ti'n bod sôn am yr amseriad i gyrraedd yna pan mae bel yn grad, ti'n gwybod be, de? Mae hynna'n just, i fi, eto, y rhediad yn un peth, ond mae'n clas, mae'n safon gwahanol o'r rhediad, mae'n rhaid i ddysgu o just y cyffyrddiad bach o mae'n sowgl gath i'r bel i wneud yr arbediad campus na gan Lewis. A dyma Evans yn dod o bell, gyda ergyd drod chwith ac yn sicr nawr mae momentum gan y bala oen. Ie, dipyn gwell, mae'r tempo wedi codi, ond doedd y cyfleoedd ddim yn dod, oedd hi dal yn fler, ond y bala rwan, ydyn nhw wedi dechrau cael gafal ar y gêm, mae 3 cyfle'n syth ar ôl i gilydd, efallai hwn oedd y cyfle anodda, ddim yn gallu cael rheolaeth ar yr ergyd wedyn, ond fydd boes bala ac y dyn yma yn allweddol rwan yn dechrau teimlo, ei, da ni'n cael y gorau o'r gêm yma. Ie, dda'n ymestyn dweud, efo'r ergyd a Will Evans, nad yma'r gyhoedd i fi bydd o'n mynd i sgorio yna ddo, jyst rhedag efo'i. Dwi'n meddwl oedd o'n isio cymryd yr ergyd ar, chweith i'n dweud gwir am bod y mor bell. Sydd yn syndod o'r Ramsey, cymryd risg yma yna. Mae Will Evans, mae'n gyffyrddus efo'r ddwy droed yn dydi. Dim ond pa un.
Bale hir gan Shannon, Sang rhwng yr amddiffynwyr a Lewis yn rhaid eto yn sgrechen am y Bale. I fi, mae rhaid i'r blaenwr fod yn ddeffro am hwnna. Sang i redag ar ei draws o, dim ond fe mae'r goling yn gweiddi ti'n rhoi edrych ar yr ediad chdi dy hun, a bod yn benderfynol i gyrraedd fel yna. Canlyniadau'r Cymru alltud i chi, Abertawe yn ennill y 3 pwynt yn Ashton Gate neithwr. Buddigoliaeth dda i dîm Mick McCarthy. Y Stadiwm Dinas Caerdydd yn erbyn Millwall. 3 pwynt arall i Gasnewydd ar pwynt i Wrexham yn Solihull. Drewsion yn unig mae'r Bari wedi cael yn yr ail hanner yma. 22 o funudau wedi chwarae. Dyma gyfle iddyn nhw nawr a Chic Gornel. MacDonald a Cooper yn cyrraedd yn hwyr. Tuag a Cooper mae'n mynd. Mae e'n cael ei giro yn yr awyr gan Stevens. Ras rhwng Patton a Smith. Barry'n gweld hi'n anodd i gadw'r meddiant. Gwaith da gan Wharton. A'r drosedd arno fe gan Mendes sydd yn 1 o'r 5 ar cefnyn Melin. Angen bod yn ofalus. Drosedd, yna dyn y Cris. Mae'n yn teimlo'n rhwysedig. Allith o'n fforddio gwneud hynna yn rhy aml rwan. Efo'r Garden Felyn yn hongian drosto. Chris Hugh yn uchrymanu ddim mewn tuag at y go. Mae'n uchel, mae'n dan y bar. Mae'n cael ei gollwng. Ond y drosedd arno fe gan Nat Jarvis. A fe fi Tom Owen am air gyda Nat Jarvis. Be ti fod, ie? Oce. Mae'na bymp. Nid y cic orau gan Chris Hugh. Mae hwnna'n eitha cyffyrddus i Ramsey. Reit ar ei linell. A mae yna drosedd yn does. Ond unwaith eto, oedden ni sôn o hanner cyntaf fod dyfa Gol-Geidwad yn cael dod allan, Pen Glin, Dwrn, dim problem, ond dyn nhw'n licio rhyw bwniad bach. Na, ddim o gwbl, coeliad i fi. Ti laen, Alex. O'n i'n gweiddi, o tro o'n i'n neidio, o'n i'n gweiddi arnyn nhw, os oedden nhw'n gweiddi gyntaf, o'n i'n gweiddi ar ei ôl nhw, a mewn iddyn nhw. Mae un person ni ddim wedi gweld yn y symudiadau ymosodol y Bari yn yr ail hanner yma, yw Nat Jarvis. Mae ar goll yma. Wel, tymor dwytha nath ni weld, oedd o'n allan o gema. Rhaid fi ddeud, i cryfdar o di dal o bel i fyny i chwaraewyr ganol cael amseru'r hediadau, mae o'n hogyn greu, ond da ni ddim di weld o'r i oran i'r Cyngor Cymru, a mae gyda fo boint i brofi. Mae hefyd yn gwynebu amddiffyn cadarn iawn, profiadol dros ben. Felly weithiau, fel ymosodwr, ti'n meddwl, sut ydych ni weithio hyn yn wahanol oherwydd rhywbeth yn yr awyr mae'n mynd i golli. Mae lawr i symudiad os yw'n licio gweld rhediadau tu ôl i'r amddiffyn chydig bach yn fwy aml gan fo. Gêm yn llifo, un pen y cae, llall Cic Gornel i'r bala erbyn hyn. Teniad allan, mae wedi dod oddi ar yr amddiffynwr, a fe fydd yn Cic Gornel pellach. Ail gyfle felly i Walker Rice i'w thaflu ddim mewn. Angen i'r Bari fod yn wyliadwrus o'r rediadau David Edwards o'r Cic Gornel diwetha a'r Cic Reid diwetha. Fe nath gyrraedd y Bale yn gyntaf. Clystwr o chwaraewyr mewn gwyn yn disgwyl torri. Mewn at y postyn yn galla Lewis yn dod amdani, mae'n cael ei ffenio'n glir. Ac yna allan gan Cotre. Nôl ar y cyffyrddiad cynta gan Smith. MacDonald sydd eich chap. Shannon. Nid y Bale orau gan ddo fe, oedd Walker Rice yn dod i mewn oddi ar yr yslis. Dwi'n just meddwl, Colin Caton, dim y wan, ond ella, yn y chwarter awr i fynd, neu P-tar, symud Cey ganol cae, a symud i fyny llinellau'n Dave Edwards, fel mae Venable sy'n dweud, fel blaenwr, a dod â yr un ifanc, Danny Walker Rice, oddi wrth y cae, a dod â Sang allan ar y dde. Just i wneud rhywbeth gwahanol, just i gynnig rhywbeth gwahanol, ydw'n hapus efo'r amddiffyn i fynd. A dyna beth mae'r reolwyr yn gofod penderfynu nawr. Mae yna driftpwynt i rywun fan hyn. Stick o twist o wain. Mendes i'r canol, Lewis oddi ar ei linell, a dim pwysau yna fe unwaith to. Ie, mae'n anodd gwybod ydy hefyd. Da ni'n gweld Cey McLagan yma, mae'n ymestyn i cyhyran i goes, byddais mae o'n stryglo yn hwyr i fan i'r gêm. Cyffyrddiad da gan Mendes yma, ddim y croesiad oran y byd, ond swn i ddweud bala ar hyn o bryd.
Mae'r gêm yna iddyn nhw i'w hennill. Y Bari, dyn nhw'n achosi problemau i Ramsey o gwbl, felly ydyn nhw'n mynd i fod yn hapus efo pwynt yn erbyn y tîm nath orffen yn drydydd tymor dwytha. Da ni wedi sôn am y cryfder sy'n y fainc neu'r gwendid bod na ddim digon o gryfder. A dyna'r gamble wedyn i Gavin Chesterfield oherwydd mae gyda fe o ymysodwr profiadol Marcus Day. Wel, i'n ifanc i'w o, mae wedi profi na'n barod a 3 gol mewn rhyw 2 gêm. Ydy e'n dod â ymysodwr ychwanegol mlaen, neu Marcus Day yn lle Nat Jarvis, wedi colli presenoldeb Jarvis. Wel, mae'r pwysau yn wahanol oherwydd canlyniadau wrthos dwytha. Gan mae Bala wedi cael gêm gyfartal gartra a Sean, felly dyn nhw wedi cael y fuddugoliaeth neto a Bari'n colli. Sa'r ddau wedi ennill wrthos dwytha, ella sa'n nhw'n fwy hapus efo'r pwynt, ond yn amlwg ar ôl y Sean i'r ddau wrthos dwytha, ond dwi'n meddwl bod y gêm yma i Bala i hennill de. Dave Edwards di llwyrioli rai hanner yma i Bala o ganol cae. A dyna pam o'n i'n meddwl, oherwydd mae'n arbennu gêm rwan, taflodd e fyny llinell fain oherwydd mae o wedi arfer sgorio ar bod efo. Dyn yna, Venables, wrth gwrs, sydd ar goll yn tîm Bala, efo hanner cyfleo maen nhw yn ei greu. Cyffyrddiad da fyna gan Sang. Sang yn prai i fynd, Cooper ar draws, a Cooper yn ildio tafliad. Unwaith eto, Sang, os ydych chi'n cymaru Sang yn erbyn Nat Jarvis, Sang yw'r gorau o'r ddau na. Ia, Malks di sôn yn fanna, bosib nhw'n i weld o'n chwarae'r asgell yn y tymor yma. Dangos y colynder yn fama, yn Heibio Cummings, ond wedi cryfder. Cummings ar y llawr yma, sydd fel arfer yn ffynnu ar fod yn amddiffynwr cry i hun. Felly Sang chwarae teg, mae di bod mor weithgar yn do, ond wedyn, sgen ti just y spark bach ychwanegol na o flaen y gol. McLagan, eto Bale yn cael ei dwy gan Edwards. Edwards at Evans. Edwards wedi parhau a'i rediad. Bas chydig yn rhy agos at Cummings, ond tafliad i'r Bala. Eto McLagan yn dod mor ddwfwn i gynorthwyo y ganol ca i geisio adennill y meddiant. Spittle yn ei thaflu'n hir. Green, mae hwn yn gyffwrddus ar y... O, tacl hwyr gan Green, ydyn ni chwarae mantais ydyn, dyma Sang. Sang yn mynd i hun! Ar arbediad gan Lewis, ond oedd Walker Rice yn glir ar rediad. Mae rhaid iddo basio. Chwarae teg iddo, mae di disgwyl am y cyfle, mae di dweud, ei, yng nghyffyrddiad cyntaf gwych i, a chwarae teg i dyfarnwr parhau yn fama. Cyffyrddiad gwych, ond diolch yn sbio fyny. Diolch yn cael golwg i weld i bartner o Walker Rice. Mae yna ceri o le, just y bas efo pwysau da, a sa'r ergyd i fewn. Oh. Walker Rice mewn at y postyn agosa, eto Edwards oedd ar rediad fe sy'n symud. Walker Rice ar ei drod chwith, ond mae lywer i bell. A mae rhaid rhoi canmoliaeth fan hyn i'r dyfarnwr Tom Owen, fe nath y chwarae mantais da fanna. Do, campus, chwarae teg. Sa'n wedi bod yn hawdd stopio'r gêm yn syth. Oedd yn drosedd, a ffodus bod am Cerdyn Melyn yn cael ei ddangos, ond wedyn. Cyffyrddiad cyntaf, campus gan Sang, ond, sa fo just i codi ben. Wel, edrych a di, y peth dwi ddeud, de, nath o ddim, oedd o ddim yn ymwybodol o gwbl o'r opsiwn o gynno fo. O Rice yma na, de, Rice, de, oedd o'n berwi. Mae o hwn yn dod eto, diolch yn sbio ar y gêm. Edrych a, pan mae'r cyfla'n dod, maen nhw'n eill Kieran Smith yn fan hyn, rwan, oce, edrych a, mae'n troi, mae'n 30 llath allan, mae arbennu hun yn erbyn un efo'r golwr. Yn gynta, ydi o di deud, ydi o di gweiddi anna fo, sbio anna fi. Na do, ond mae rhaid fod yn ymwybodol. Dwi'n meindio os dwi'n mynd yn edrych ar o hynny, ond doedd o ddim nath o godi ben. Cummins. Y Bale yn cael ei ffenni o law, Creighton Green ar ei drod chwith, ond yn ei ffynnu ddi heibio'r postyn. Rhyw brawn fel mae wedi bod yn y pen draw i Bari, rhyw Sion, sy'n disgwyl am rhyw hanner cyfla, Creighton Green efo droed chwith gri. Mae'r Bale, mae'n gorfod torri ar ei thraws di bron i gadw rheolaeth i fynd tuag at y gol, ond yn ei tharo hi'n rhy lan i ffwrdd o'r gol. Mae'n eilyddio am y tro cyntaf pnawn yma, chydig yn llai na 20 munud yn weddill. Gadael y ca, mae Walker Rice ac
Rhawn Mac digon rwystredig iddo fe. A Stephen Leslie, y profiadol Stephen Leslie, 33 mlwydd oed erbyn hyn. Oedd y siom fwyaf i Walker Rice, dwi'n meddwl, bod o'n gadael y cae eiliadau ar ôl y cyfle, neu, wel, gath o ddim cyfle, ond sa'n na neb di bod yn hapusach na Chris Hugh o weld Sang yn ergydio manna, oherwydd oedd Walker Rice di golli fo yn llwyr. Fysa cefnwr chwith Barry jyst yn teimlo mor ffodus nad oedd Sang di codi ben. Diddorol taw Will Evans fi'n credu sydd wedi dod i'r ochr dde a Barry nawr yn paratoi ei lyddio. Marcus Day a Callum Sainty yn paratoi i ddod i'r maes. Mae'n ddiddorol i weld pa effaith bydd hwnna'n cael ar y tactegau. Wel, i'r bala dos o ddim byd yn newid agos mae Leslie di mynd ar ochr chwith. Mae William Evans di newid esgyll do, neu asgell ydw i ddeud. Mae wedi dod drosodd i'r dde, mae Leslie di mynd i'r chwith, mae Sang dal i fod fel blaenwr. Mendes, Green o'i flanau. Chwilio am gyfle i groesi, mae wedi gwneud hynny at y postyn pell Edwards yn disgwyl, a Edwards yn cael ei giro yn yr awyr gan cymaint. Ond fe fydd yn gig gornel i'r ymwelwyr. Edwards mewn safle da man am Cummings fel yr amddiffynwr wastad y ffefryn. Just yn cael corin i ben, ildio'r gig gornel, ond unwaith eto. Mae fyny'r Barry newid rhywbeth oherwydd dwi just yn teimlo mae pwysa'n dechrau cynyddu yn newid efo Will Evans ar y dde rwan jyst i roi rhywbeth gwahanol i amddiffyn Barry feddwl amdan. Leslie tro hwn ar gig gornel, mae'n cael ei pwnio allan gan Mike Lewis. Nôl gan Stevens am Middle Cosby. Eto y Barry yn clirio. Ond tro hwn mae gan Anthony Stevens. Cei mae'n rhywun. Cei ar groesiad. Eilyddio o'r diwedd i'r Barry. Jordan Cottrell fydd yn gadael ar gyfer Marcus Day. Cottrell prynhawn digon rwystredig iddo fe hefyd. Ac yn gadael hefyd gyda Jordan Cottrell fydd Robbie Patton. Dyma Marcus Day sydd wedi cael cyfnod gyda Bristol Rovers a Bristol Manor Park. Dyna Patton yn gadael gyda Callum Sainty yn cymryd i lebe. Ie, dyn yma yn gorfforol iawn o bosib o Chesterfield i ddeud mae Dave Edwards yn cael chydig bach gormod o ddylanwad ar y gêm. Cer yn agos ato fo, paid ag adrodd o gael cic. A wedyn Day, oedd Gavin Chesterfield reit yn ei wyneb o bron wrth yr ystlys yma na. Bron yn sgrechian, yn amlwg mae o'n meddwl dyna di'r ffordd i gael y gorau allan o'r dyn bach yma. A dyma fe ar y bel, yr eilydd Marcus Day, 2 gôl mewn 2 gêm. A dyma fe heibio i Mendes, cyfle. Did you roi build-up mowr iddo fe mae'r cyfle? Dwi'n ymwneud i ofyn. Mae bob tro'n digwydd, mae'n digwydd i gyntaf na chdi fydd y dwytha beth. Ond mae'n cael y bernad o ddangos do, i'w ffach mae gyfaint o sydyn mae'n draed o, jyst i symud, jyst taflu i osgwyddi chwyddi, i symud cyfeiriad i'w dde, i fynd i mewn i ddyn. Oce, mae'n dacw bach yn cyr yna, mae Clark yn fyna rwan. Mae'n cael y bel, oce, 2 chwaraewr yn ei wynebu fo, a i jyst twyllo mynd i'r chwydd, a jyst i hop bach i'r dde, a wedyn mae'n ergyd yn ei angofio. Oedd y syniad yn ei ddawyn. Oedd y syniad yn ei iawn. Oedd y darn cyntaf, fatha Malcolm Allen yn ei pomp. Oedd yr ail rhan fatha fi. Gwych. 4 awr yn weddill yma ar Bark Jenner, felly fe'n unrhyw ffordd. Dal i meddwl, mae'n y gôl i gael. Shannon dan bwysau. Nac Jarvis ar drosedd, a tro hwn mae Tom Owen yn atal y chwarae. Shannon chwaraewr da. Mae'n sefyllfa 1 ebyn 1. Mae o'n ddyn sydd yn sticio at ei das. Mae'n gwneud yn siŵr os mae'n gwynebu unrhyw ymysodwr bod yn aros yn agos iawn atyn nhw. Diolch yn mynd i gael ei giro rhyw lawer tymor yma. Mi'n sôn am chreuwyr yn dod i'r uwch gyngrair. Mae hwn wedi dod o Atalanta yn yr MLS. Peniad lawr, chwilio am Leslie. Leslie sy'n cyrraedd y bel gynta. Mae fe fydd yn gig gornel.
Pwysau eto yn cynyddu ar amddiffyn y Bari. Dwi'n meddwl mae'n diddorol, mae rhaid i ddweud o'r chwaraewyr a'r proffil sy'n dod yma i'w gyngraid. Da ni'n gwybod am Venables, mae o'n ysteddle heddiw, erbyn mae wedi cael ei war efo Cardigol. Ond oedd Leslie, sydd oedd ar y fain Cyr Bala, ac hefyd Dave Edwards, oedd nhw gyd y trin nhw yn tîm ieuenctid dan 19 yn yr amwythig blynyddoedd maith yn ôl. Wedyn maen nhw'n nabod i gilydd, sy'n gret, oce, maen nhw mewn oed wan, ond maen nhw gymaint o safon i gynnig. Y ddau eilydd yn cyfuno fan'na. Marcus Day yn bwydo Callum Saety lawr yr asgell chwyth. Saety nôl yn ei ail gyfnod gyda'r Bari wedi bod gyda Henffordd. Wharton. At Clayton Green, ond pasal ganddo fe. Will Evans cynorthwyodd ar ddiffyn, ond nid y bas oreg ganddo fe chwaith, a mae Cooper yn gofyn mynd yr holl ffordd nôl at Lewis. Chydig dros 10 munud yn weddill. Drechion gan y ddau dîm, ond dim i'w dangos amdan ar hyn o bryd. Hir lawr y ca. Lewis, lle mae'n mynd nawr. Uchel i'r awyr. Mae gan Day a chyfle i droi a rhedeg at Shannon. Hugh tu allan iddo fe. Mae'n anwybyddu Hugh. Gwaith campus gan Smith yma. Mae'r cyffyrddiad ola gan Day yn drwm, ond Smith. Da ni'n arfer weld o mewn safleoedd ymysodol do, ond rwan, angori ydi rôl o heddiw. Yn safle'n dofn yn ganol cae i'r Bala, a dyna ydi swydd y chwaraewr yna. Dod ar draws i helpu amddiffynwyr, unrhyw dan sydd ar fin. So mis i'n gwybod faint o filltir o mae o di redag heddiw. O dim cymaint o fysa fo chydig blynyddoedd yn ôl, dwi'n meddwl. Mae waith o heddiw jyst ochr i ochr bron o bod. Mae o'n glyfar yn dydi. A mae gynnu fo'r greff yma o gyrraedd y bel a gwybod lle mae'r bel yn mynd i ddod. Chydig bach yn hwyr yma na. Waith campus. A mae wedi bod yn ffyddlon iawn i'r Bala, fe sy'n dal y record efo nifer o ymddangosiadau yn Ewrop. Cychwyn 12 o'r fainc. Leslie, gefn at gol at Smith. Smith yn uchel teg at Sang, blaen trwy'r McDonald i rwystro fe. Mae gan Leslie. Leslie am ei lledu ddi. Get to the ball! Stevens wedi parhau a'i rediad, cyfle i groesi efalle. Bel yn cael ei tharo lawr. Tafliad dwi'n meddwl i'r Bala, i wir. Ia, rhyw sodled bach reit ar i gadw y bel a'r dir y chwarae fan hyn. Wedyn Stevens yn mynd am yr ail bel, cael y tafliad. Oce, ond yn hir. Leslie. King McCragan sydd yn clirio, ond mi oedd hi wedi croesi'r llinell ac cic gornel pellach fydd hi. Gornel. Ella ti yn edrych rwan de ar rhywbeth fel sefyllfa fel hyn, cic gornel, cic gosod, lle maen nhw'n mynd i sgorio. Fel yn cael ei sgubo mewn, ond chwaraewyr y Bala i gyd wedi cael ei tynnu at y postyn agosaf. Wel, jyst yr ansawdd y croesiadau neu'r penderfyniadau i fynd i'r postyn bellach lle mae pawb di fynd i'r postyn gyntaf. Mae rhaid i'r chwaraewyr Bala jyst deall a siarad efo'i gilydd. Os dwi o tu ôl i rywun, na ddeitha un rhedeg i'r postyn gyntaf a na i ddal allan, deitha un, a wedyn eitha chwaraewyr canol cael aros wrth nhw'n o smotyn neu jyst allan i'r cwrs Cosby ddod yn hwyr i fewn. A nhw'n rhedeg efo'i gilydd. McCragan yn croesi o neb yno mewn melyn. Ymyl y cwrt Cosby. Clayton Green. Mae yna Day and Day. Ia, dim heddiw iddo fo. Yn crynhoi'r diwrnod. Day yn ceisio cael argraff yn dydi. Mae wedi gweld digon o'r bel ar ôl dod ar y cae, a mae yna rhyw fflach yno fo, does? Swn i'n chwarae'r Bari rwan, swn i'n jyst yn meddwl, ganol cae, rhoed y bel i Day. Bo Shannon, dwi'n newydd i gamol o mewn sefyllfa un yn erbyn un, ond jyst deitho, go on boi, dal i fynd. Os fo'n taclo chdi, tro nesa, cer eto, ac eto, ac eto, dyfod barhad. Mae cefnogwyr sy'n codi cri yn heiddi gol. So, just dod tuag ato ni. Just give the ball to today, any day, every day.
Y gêm fyw wythnos nesaf, Pen y Bont yn erbyn Cei Conna, cyfle cyntaf i weld y pen campwyr wrth i gwaith nos Sadwrn nesaf am 5 o'r gloch. Mendes, dyn ymlaen. Leslie, nid yn cyfle'r orau, mae gan Seinti a Day at Wharton ar bel hir, yn anodd Jarvis ar rediad, ond mae lywer i hir ac yn hawdd i Alex Ramsey. Pwy sy'n heb flino digon rwan i greu rhywbeth creadigol iddo fo'i hun, neu i chwaraewyr o'i gwmpas o. Mae'n rhaid i rywun trio ni rhywbeth yn wahanol yn y gêm yma i gael y 3 pwynt. Mae yna i un tîm neu llall. Camgymeriad gan Hugh yn gadael y bel i adlamu at Evans, ond Evans yn methu manteisio. Evans yn troi yn dda, heibio i Clayton Green, angen cymorth arno fe, mae'n croesi'n gynnar at Mendes, lawr tuag at Sang, ond y Bari yn clirio. Nath y Bala ddechrau'n gryf yn yr ail hanner, a maen nhw'n gorffen yn gryf hefyd, ond dyma'r Bari'n dod, mae Clagan y capten yn ffigio ac yna yn bwydo Wharton, ond mae'n rhy bell o'i flaen e. Be ddigwyddodd i'r hanner o'r cyntaf yna? Llawn cyffrod o boes bach. Ond di gweithio'n galad, ond di bod ddigon dylanwadol mewn meddiant. Wharton yn ganol cael Bari. Ti sôn am ail gêm i mewn i'r tymor, a ti sôn am cysondeb mewn steil, mewn patrwm, mewn system. Maen nhw'n arfer i system, maen nhw wedi chwarae fo gymaint o weithio blaen, maen nhw chwaraewyr newydd trio, nhw wedi cychwyn y gêm i'r Bala, felly bydd eich wedi esgus bach dyn nhw, maen nhw wedi edrych gwed tîm yn yr ail hanner, a dylan nhw eich wedi, sy'n am gwyno sy'n nhw'n curo un bol i ddim. Mae'r Bari yn mynd i just chwilio am McLagan i wneud rhywbeth special i De, newydd yn ar y cae rwan, eich wedi do wneud rhywbeth special yn y 5 munud, 10 munud, wel, 2 yna 7 munud dwytha yma, felly ti'n edrych, oes na ddigon. Oes na ddigon yn credu bod nhw'n mynd i gyro'r gêm ar rwan. Mae yna un cyfle i ddod i pa dîm, paid y gofyn wrtho fi. Mae yna un cyfle i ddod, ydyn nhw'n barod am yr un cyfle yna i sgorio, i ennill y 3 pwynt. Byd o le sy'n ddau dîm, os neithw. Teimlo fwyaf dwi'n gweld o'r gêm, rhywbeth elfen seicolegol yn erbyn y Bala fan hyn, bod Venables ddim yn chwarae. Ie, bosib, da ni wedi gweld Sang yn yr ymosod, jyst yn cael cwpl o'r gydion, methu'r target, ydi o'n chwarae fo tensiwn rhywun sydd yn meddwl mae rhaid i fi sgorio yn ystod y gêm yma pan mae Venables allan o'r tîm, ac mae'n gallu newid y ffordd wyt ti o flaen gol. Camgymeriad arall gan Chris Hugh, a mae'n drosedd gan Will Evans. Hugh yn neud yn dda am i gamgymeriad, ond Evans yn troseddu yn y cwrt cosbi. Pas bach, pwysau digon da, Will Evans. Meddwl bod o'n cyrraedd y bel, o'i gyffyrddiad yn Chris Hugh chwarae teg iddo fo'n cael ei gorff o'r safle da. Wyt ti yn deud, na chwarae da gan Chris Hugh oedd yna, ta chwarae sal gan Will Evans, efo ddim cael ei gorff i guddiad y bel na. Y ffordd ti'n sbio arno fi, dwi'n meddwl bod rhaid i fi atab, mae gwaith gwael Will Evans, ie? Wel, oedd y cyffyrddiad yn un da gan efo, ond nath o adal i Chris Hugh ddod ar ei draws o, just gret gan Chris cofia, i wneud i gymryd i lwybr o'i fyny, lle siapio dy gorff i guddiad y bel na, wedyn os di Chris Hugh sio'r bel fyny efo dynnu chdi lawr, fe gigos botyn. Nat Jarvis i dda lawr anaf i'r pen. Just y pethau bach dwi'n sôn am, fel cyn yr digwyddiad yma, sori Nat Jarvis, sori Mike am siarad ar draws, dyna sy'n curo a colli gemau i chdi digwyddiadau bach, wel, mae'n cael ei ddal yn y sandwich yn fan hyn. Ond wrth i ni edrych ar y gêm, a falle pwynt yr un fydd i Owain, i ni wedi gweld y Seintiau a Cei Conna yn sicrhau pwyntiau llawn yn ei 2 gêm gynta. Dyma'r math o gêm, mae'r bwlch yna yn sydyn, yn 4 pwynt o'r cychwyn. Dwi'n teimlo weithiau bod fi'n ailadrodd yn hun tymor ar ôl tymor efo'r Bala a'r crysondeb yna. Wan, da ni'n sôn am y gwahaniaeth rhwngthyn nhw sydd yn amlwg yn dîm da, a 2 dîm sydd yn dangos cysondeb anhygoel dros y cwbl o dymorau dwytha. Felly mae'n anodd iawn sticio efo nhw. Ond pan da ni'n sbio ar y garfan sydd gan y Bala, ddylia bod nhw'n agosach. A ti wastad yn teimlo
bod nhw'n mynd i gael rhediadau da yn ystod i tymor, ond mi ddyn ar ryw gyfnodau lle maen nhw'n mynd 3-4 gêm heb buddigoliaeth, cyn i chdi wybod, mae Cey Connor Saints wedi ennill bob un o'r gemau nhw, a mae'n rhy hwyr. Ti'n hollol iawn, nes i ddeud ar ddechrau'r gêm, ti'n eisiau gwrdd catio mor gynnar. Mae'n 2 bwynt os ti'n aros fel hyn, fydd Bala efo a dyn i'r Bari. Leslie a Edwards, wal o felyn o'i flanau. Smith angen i lledu ni. Allan at Stevens, Cey yw hwn. Chwarae am y neddgar, Leslie, gwaith da. 2 wedyn yn cael Smith lawr, a Bari yn ei dwy'n hi. Ond dim pwrpas. Mae'n oce gadw meddiant, er wyt ti'n rheoli tempo i ddod yn hwyr yn y gêm. Ond os oes ddim pwrpas i dy meddiant, sef bod ti'n Caden Smith cymryd 1 cyfyriad, 2 cyfyriad, a wedi cael ei gael lawr y colli bel. Mae'n ei bod cymryd 1 cyfyriad pasio. Dyna di tempo, 1 cyfyriad pasio. Cadw'r bel i symud, patrwm, triongles bach i chwarae ymlaen bob tro, i edrych i chwarae ymlaen ag y positif. Enwedig bod hi hwyr yn y gêm fe ti angen gol. Ni sôn yn fanna am y cysondeb ag y ffaith reit. Maen nhw'n mynd i gael rhediadau gwael ac methu ennill gema. Mae hynna'n iawn os mae gen nhw record gampus yn erbyn Cey Connor a'r Saint Newydd. Falle bod hynna'n un peth sydd angen newid, bod nhw yn achosi fwy o broblemau i'r ddau sydd ar y blaen. Tacl rymus fanna gan Clayton Green yn y bêl gan y Bala. Shannon i'r llawr, mae dal gan y dreigiau. A nhw sy'n ei lledu di allan at yr eilydd Marcus Day. Day dan bwysau. Evans yn tracio nôl. Hugh heibio i Dave Edwards. Day o Young tu allan iddo fe, ond y bas yn un sal a chyfle nawr i Mendes i wrth ymosod, ond y bas unwaith eto yn rhy beth o flaen sang. Does neb yn heiddi colli'r gêm, ond does neb yn heiddi falle ennill y gêm. Union. Da ni'n heiddi gol, ynddo? Da ni'n heiddi gol, ond dwi'n meddwl mae pob adran heiddi gol ar ôl. Mae'r gêm di fod un tempo fel dwi'n sôn bob tro. Dydy ddim yn gêm dda pan mae hynna'n digwydd. Mae pobl yn canslo hynna'n allan fel. Mae lot o cyfnodau y gêm yn gwneud. Ond fel chwaraewr ar y cae rwan, os ydych chi'n chwarae ar y cae, dwi'n gwybod sa fi dal yn meddwl mae yna un cyfnod o'r ffordd fi. Dyna ffordd y meddyliol yn seicolegol, sa fi'n meddwl mae yna un cyfnod o'r ffordd fi, mae rai fi Cymru ti. Wel, y Bala sydd ar meddiant, lawr y Sianel eto, chwilio am yr hediad gan Sang. Cooper yn cyflwyno'r bêl i Leslie. Cooper yn ennill y bêl, ond yn ildio tafliad. Yn y dal cyfle fan hyn i'r Bala i ennill y triffwynt. Ia, efo'r ail hannar, mae'n rhaid i ddweud, fysa'n 2 pwynt wedi golli i'r Bala. Mae Colin Caton rwystredig a cholli 2 bwynt wrthnos diwetha yn erbyn Pen y Bont. Bydd yn fwy rhwystredig to felly yr wythnos hon. Dyma Leslie. Leslie'n ei gosod i Anthony Stevens. Codi'r bêl yna lawr teg at y traff. Ie, croesi'r siomedig. Mae hwn wedi cael gêm digon taclus chwarae teg iddo fo. A dwi'n gwybod bod ni'n siomedig, dim digon o goliau. Ond weithiau mae'r rhai rhaglodd i'r ddau amddiffyn. Maen nhw wedi edrych yn digon cadarn. Mae'r Bala yn edrych yn dîm sydd ddim yn mynd i ildio gymaint a hyn o goliau os maen nhw'n cadw ac bod nhw'r un mor drefnus a hyn. Cei reit yn ei chanol i. Dwi'n trio edrych ar y positif. Wyt ti yn gwrando wan, pam da ni'n gwylio pêl-droed, pam da ni mor hapus a da ni'n gofio sy'n mynd i ddigwydd nesaf hefyd, mae'na gol yn dod, mae'na gol yn rwla. Iawn, mae'n dod. 2 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Mendes at Edwards. Edwards yn cael ei gael lawr a mae'n drosedd yn mynd y cwrdd Cosby. A mae Edwards wedi anafu falle troi bigwr melyn am y drosedd. Clayton Green. Ia, dwi'n meddwl mae Dave Edwards mewn poen o bosib mae Clayton Green jyst i glanio yna i law o neu rhywbeth fel maen nhw'n syrthio. Di dacl, mae'n dacl neis o gwbl i fi. Mae'n dangos i stod sydd y creu. Ia, mae'n ennill y bel. Mae'n ennill y bel, ond mae'n dod o'r ochr a mae'n cymryd y droed arall. Mae'n fatlu fo fod droed arall. Sa chdi wneud dacl yna? Ond ti'n cael wneud o'r ochr dod i am anagwt? Clayton Green yn siomedig yn bydd.
Cic crydd hwyr oedd hi ar goedlen y parc wythnos yn ôl a Matthew Jones yn rhwydo heibio i Mike Lewis. Ydy hanes yn mynd i ailadrodd i hunan yma ar Barc Jenner. Ma' na bwyllgor. Stephen Leslie, David Edwards dros y bêl. Ydyn ni agos. 6 yn y wal. Leslie ar ei drod chwith yr eilydd! O, Montferri heibio'r postyn. Wel. Bron iawn yn berffaith gan Leslie. Y ffordd oedd Mike Lewis yn mynd ar draws i gol, mi oedd o'n panicio, ond dwi'n meddwl oedd o'n iawn. Dwi'n meddwl o bosib fysa'r golgeidio wedi cael ei lawr y bêl os oedd hi'n taro'r targed, ond Leslie, cysylltiad campus efo'i droed chwith yn penderfynu fod o'n mynd ochr y golgeidwad, yn gobeithio fysa Lewis yn mynd yr ochr arall. A dwi'n meddwl dyna oedd y cyfle ola. Wel, ni wedi chwarae 2 o'r 3 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm hon. Owain, pwy yw ser yn y gêm? Ie, ser yn y gêm i fi, da ni wedi canolbwyntio chydig bach ar amddiffynwyr, ond i fi yn ganol y cae i'r bala dyn yma Smith. Mae yna reswm pam bod Cottrell wedi gadael, ddim wedi cael cic heddiw yma. Kieran Smith wedi gwneud gwaith campus yn sgipo, yn ennill yr ail bêl, yn dechrau ymosodiadau i'r bala. Kieran Smith wedi ser yn y gêm. Ie, yn llawn heiddi. Kieran Smith. Dyma Leslie. Dwi'n agosaf falle yn yr ail hanner i gigridde chydig heidio'r postyn munud yn ôl. Ond mei bala. Os mae rhywun yn sgorio mi nain newid y meddwl. Dwi'n credu bod hwnna'n y reole. Bala dal yn ceisio cyflymu pethau. Maen nhw dal yn meddwl bod siawns fan hyn. Mendes, os yna groesiad, wel, mae wedi ennill cic gornel. Eiliadau yn unig i ni wedi chwarae y 2 munud dros y 90. Y bala sydd wedi llwy reoli yr ail hanner. Nhw sydd yn heiddi cael y fuddigoliaeth. Dyma hi'n dod mewn, a mae Lewis wedi gollwng hi, nôl â hi, ac yna allan a dei. Y camgymeriad gan Mike Lewis yn cyflwyno cyfle pellach i'r bala, ond maen nhw'n methu manteisio. Hyw yn taro'r bêl yn erbyn un o chwaraewyr y bala, a chwiban ola Thomas Owen yn dirwyn y gêm i ben. Digon o gyffro, ond neb ar allwedd i agor y drws i'r 3 pwynt. 2 pwynt i Colin Caton yn ei 2 gêm. Pwynt cyntaf Gavin Chesterfield o'r ymgylch newydd. Kieran Smith oedd ser yn y gêm, ond mae wedi gorffen fan hyn ar Barc Jenner. Pwynt yr 1, y Bari dim, y bala dim. Diolch Mike, di sgôr. Rhwystredig hefyd byddwch chi'n tybio i'r bala yn enwedig. Wel, dal yn wyn o glist i glist ac yn ffrindiau. Fi'n credu bod nhw'n ffrindiau. Dyma'r canlyniadau. A mae yna 3 clwb di ennill i 2 gêm agoriadol. Cey Connor yw un ohonyn nhw. Dim sioc fyna. Seintiau Newydd y llall. Dim sioc fyna. Eto, y Flint yw'r tîm arall. Un o'r straeon cynnar y tymor. 4 i ddim heddi neb yn dyrwyddon cefn. Hat-trick i Mike Wild. 5 iddo fe tymor yma. Dyrwyddon nawr i 10 dyn. Tipyn o gêm rhwng Seintiau Newydd a Llanarfon. A Pen y Bont yn cael pwynt hefyd yn erbyn y Dre Newydd. Felly, Malcolm Allen di camu lawr o'r pwynt sylwebu. Ni'n gweld Gavin Chesterfield yn cyfarch ei chwaraewyr. Mae'n anodd asesu gêm fel la. Y 2 dîm yn chwarae'n dda, ond mae'n teimlo fel bod nhw wedi colli cyfle yn redig y bala. Oedd na drift point fyna i dîm Colin Caton i'w gipio pnawn yma. Wel, just gwrando ar y cefnogwyr yn cerdded o yma, mae'r mwyafrif wrth gwrs yn dod o'r Bari sy'n mas. Hynna oedd mwy cyffroes bellach na'r gêm, yn dipyn bach yn ddiflach ar adegau heddiw. Ond y cefnogwyr i gyd yn mynd hapus yn hapus, adran hapus, efo 1 pwynt. Mae'n deud lot oherwydd perfformio Bari yn yr ail hanner. Gath o'i cyfnodau yn hanner gyntaf. Y Bari ddim o'r dda yn yr ail hanner, y bala yn mwy na 1 cyfle, hanner cyfleon, 10 penderfynadau anghywir ar yr amser pwysig, fel nath ni weld efo Sang, yn lleri ti reis, a mae o drwan un y golwr ydy. Bala, maen nhw wedi methu tric. Dewch i ni glywed gan y bala, mae Sioned gyda ser yn y gêm. Kieran, assess that one for me. Does a point almost feel like a missed opportunity? Yeah, I think so. I think we'll go home a little bit disappointed. I think
we had enough chances to win the game. So yeah, we're a bit disappointed with the point, but it's not the end of the world away at Barry. It's always a tough place to come. Do you think you were lacking that killer instinct up front today? I think so, yeah. I mean, maybe we're just a little bit rash in our decisions, but you know, it's still early in the season, and I'm confident the lads will get the goals in a few weeks' time, hopefully next week. Kieran, thanks for your company. You are our man of the match. Congratulations. Thank you. Kieran Smith, seren y gêm. Bydd Eddie yn hapus. Ond edrych yr ail cyfleoedd na gath y bala ar ddechrau'r ail hanner yn enwedig, a chi just yn meddwl, dwi'n mynd esgus, Chris Venables wedi cael ei ddanfon o'r caes, sawl gol sgoriodd yn erbyn Barry tymor diwetha. Dau hat-trick, un yn fan hyn, y mis Mai. Ond hynna di'r cyfnod. Oedd yr un gyntaf fanna, oedd yr un goraf o Dave Edwards, efo'r amseriad. Ti'n edrych ar y gêm mewn fflachiau heddiw, o be mae Dave Edwards yn mynd i gynnig i'r cyngor yma yng Nghymru. Yr hediad yna, pan nath o golli ddyn yn yr ail i basio'r bel a Smith i gael yr ergyd ar. Sorry, excuse me. Wedyn, just yn amseru, cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd, cael rhyw sowt o lani mewn ongl chain a wneud Michael Lewis wneud yr arbediad. Oedd yna gyfle, digwyddiad gyda sang hefyd yn ei chanol i. Rwystredig. Y cyfle ola na, cyffyrddiad ola na eto yn mynd o'r chwith. Rwystredig ifanc wedi wneud y darn anodda i fi i droi i'w sydyn mewn i'r symudiad. Y bas oedd yn hawddach i ddeud reis i fewn yn ebyn y golwr, ond cymryd yr ergyd ar. Felly, y cwestiwn amlwg yw, pwy fydd mwyaf bodlon da'r pwynt na, neu bydd y ddau reolwr yn... Fydden nhw'n poeni, fydden nhw'n rwystredig heno? Fydd Colin Caton mwy rwystredig na Gavin Chesterfield, dwi'n meddwl. Pwynt gyntaf ar ôl sosweitha i'r Barry felly, a gartraf yn ebyn un o'r 3 cewri os ti'n licio. Mae'r bala mynd i gymryd mwy o bwyntiau yn erbyn Ceicona ac y Seintiau Newydd. Ond ydyn nhw wedi cael y bwch na o tymor dwytha. Chwaraewyr newydd, maen nhw'n gyda amser i setlo. Felly na rei 5 gêm i'r bala, a wedyn gan i weld. A'r ddau ar y brig yn berffaith hyd yn hyn. Dim llawer di newid agos o Falcon, mae Seintiau a Ceicona fydd yn mynd o hi, mae'n siŵr. O, dyna sy'n edrych ar rwan. Mae gon cynnar. Ond mae eisiau gwirthia i gyrraedd i gael y bwch na dde. Na ni mhen y bont penwthnos nesa. Gweithio am goliau. Ceicona y pencampwyr yn camu i ben y bont. Yn ar ôl di sgôr fan hyn, a ni lawr yr ffail Ynys y Barry, dwi'n credu, gael bach o hwyl. Wel yn y chi wythnos nesa, hwyl fawr i chi. Tarha.